أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق تقاته، وهو القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى عالم تم مفدوا كائنات مفدوي غدكي وند الله سبحانه وتعالى إنسان مفدوا فاوني عجاب وافد أتر غت مديري كرب مي أتر غت بلا إرغا الله سبحانه وتعالى إنسان مفدوا فاوي إبس فريهنكا أنهنكا نولا. الله تعالى إنسان مفدوا فاوي إبس أنهنكا نولا همكني فريهنك كيبان. الله سبحانه وتعالى إنسان مفدوا فاوي إبس فريهنكا نولا همكني أنهنك كيبان. الله سبحانه وتعالى إنسان مفدوا أدي مفدوا فاوي أنهنكا فريهنك كيبان. مي هتر غتن الله سبحانه وتعالى خلق كرمك حكمة فلدو من تكمني دكوا. إبس فريهنكا أنهنكا نولا إسوتي مثالكا نولا آدم عليه السلام الله سبحانه وتعالى أفدوا فاوي. أمي غتب إبس أنهنكا نولا حواء عليه السلام آدم عليه السلام وكبين إكالي فانو أريكشيجي قالوا كاشيغانكم أفدوا فاوي. أدي همكني أنهنك كيبان إبس فريهنكا نولا عيسى عليه السلام مريم عليه السلام وكبين فنقربوا فاوي. एक इकरम बाकी हुरिहा इंसान अल्लाह सुब्हानहु व तआला उफदवनी अंगनका फिरहने के किबें मी उफदम बला इरुगा आम गोतेगा इंसान उफदिगिन अन्ननी मी दजिसुके देमदुगा उफदे ओगा तरिकमका अलालमका लोइपका रहमके दरिया विकमगा नतीजा एक गोतुं इंसान अबदवस लोबि कुरनी तिमाय लिबें मुळे तिमागे दरिफुला मेदुगा तिमागे हितुगे हमजों कमगावा तिमागे दरिफुला मेदुगा विकमगा नतीजा एक गोतुं इंसान एनग पुरगह बलालमकी उंदगु कमका बेगेंदे नतीजा एक गोतुं एला दुनिया गामुगे सोबे कमगा अल्लाह ताला लेबि मैपपाना मेदुगा ओन्ननी अलालुं कुडे मी गोतंग इंसान सिलसिला दमिगे मियन्ननी कोम्मे इंसान कोस एना विष्णनी एने लिबिगिंग अन्ना दरिफुला कामेदु
edarifulogu duniyen as edarifulogu isnamundani enage hayatuga libene darinnamidu migoto visnun insanage tabiyatuga Allah taala labwa fa wati kommehin eba beenumwe insani mujtama muli insaniyatu eki ekachkan ebbaru levi ogaterikama alarun lifawa baekamga umattaka mamba fan ogateru umattaka shar'i nizame kandeli onna nuda baawale engifawa amurtake onna natijay gutum puriha kamekka emme purihama puriha kamen emme shamil hakim wanta alim wanta Allah subhanahu wa ta'ala baawale mi islam dinu gawani mikam bes emme purihama bayan ko debba bima mamba fan ogateruma ebanun alalumaki islam dinu ga majbur kurabba wajib kurabba fawa kamekamga labwa fawa iru e ganekkolu mamba fan uradumaki ei godati haram kantat karen labwa fawa kam mire algon mega mawdu'a ki mamba fan ogaterikom hitum hekom hitum ಈ ಮೌದೂಗ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಮಾಲೂಮಾತ್ ಕೊಳೆ ಮುಷಳ ದೆಬ್ಬಾನಿ ಫಲೀತು ಶೇಖ್ ಅಲಿ ಝಾಹಿರ್ ಇಬ್ನ್ ಸঈದ್ ಕಾಸಿಂ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد نتنا حاضر وعداء تببي إمها ضوتي أخونا أختم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا إمه بيفرنا إنجي هاموين دي فدين mirege mawdu'a ki maamba kanna kame hitum emi honna alalum ekama begotum algon menge deen guna ette saafko anga dinu ade shakkenne mi zamana miyadu diye mujtamauga andattan hingamunda gotabbalairu mawdu'a ki wara muhimmo waran ekashigemwa mawdu'a ehmima emme fortamanu algon badalani algon menna algon menge maamba kanna ki kom baikkan ege bay karikka ege jawabu war faseha kom komme miya kos gonefane timanna menge maamba fan ege names hagigatuga emi honge maqama emi honge gadara emi honna denje ihtirama ekankam algon men wani war boda gafil algon men duniyage wujudan algon men neeradani algon men na rolanno ngehen kame nenge haluga algon men na ehi terikam for poddeni hama algon menge maamaka algon men na bimmadige hinga noleve iru algon men uragen guleni algon menge maamaka algon men amille kaambo nenge iruga ek horiha intizamen algon men nattaka podde bayaki hama algon menge maamaka algon men balibima algon men na alada devana farate ewagutu nuwairu algon men nge hi terikamuge ate for kolladeni hama algon menge maamaka algon men nunida olenya nunida algon men ronya ekama kamboduwe khaswegen ule bayaki hama algon menge maamaka ehmima warabbodu qadaraka izzate emihun nalibigembe algon men komme miha koes duniya nawmattaka Allah subhanahu wa ta'ala medwari kurabba fawa sababaki algon menge maakata ehem bima algon men e farata keo gotuga muamalat kurang beje hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan ihsan terikamu ge badalu ihsan terikamu de usul algon men e maambatange qadara izzai gannange beje ekan algon menna poddeveni ekan algon menna pureveni algon menna e maambatange qadara izzai war nagala bisnige naggen wa islam deenuga maambatange mativerikama ebe fulonge aguhuri kan islam deenuga ebe fulonge maqam war gadaya kirta qur'anuge etam mooriti ayatakigga Allah subhanahu wa ta'ala dhikr kurabba pave hame gota pavitur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam
ekalege paanuge amuri man irshad tawga man befanna aladumasha emihunna kame hituma warbara irshad ilwafawe ade algon men ada kuranje haggu tawge terega de haggin ebave ei algon men duniyege wujudak gennevi man Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratan ada kuranje haggu take amayaykuga makhluqunnan ada kuranje haggu take pesebave Allah ge haggu tan ada kulawma fahuga makhluqun ge haggu ta algon men ada kurange beje makhluqun ge haggu tawge tere emme goduwagenwa haggaki algon menge maamba fannan ada kuranje hagge e maamba fange hagguwani Allah subhanahu wa ta'ala ege magam warabodam matweri korabba kirta qur'anuge en ayatu puren gina ayatuga ekalange hadratan hamekani algon kurma wahi kuraguma vidige maamba fanna heyokon hituma ebe folna ihsan teri uma Allah wani algon men emmeha muslimun akunna tunna amru kurabba kirti Allah kirti qur'an ga wahi kurabba fawe wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana tebamihum amekani Allahan algon kurashe adi ekadangiya ehem baagiriyako sharika ku muhadashe adi tebamihum naam bafanna heyukum hitashe ade mi godon Allah wahi kurabba fawa en ayat hame gotan en ayat ek Allah wahi kurabani wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratan algon kuruma Allah wani amur kurabba fa ama ya gotan ya bidigin Allah wahi kurabani wa bil walidayni ihsana naam bafannan heyukum hituma bes Allah amur kurabba fa tibefulu ragala bisnawalabba Allah subhanahu wa ta'ala itan ayategga migota ekadaangiya alukan kurman amur korabuma bidigen namba fanna heyokon hitma bani amur korabba Allah subhanahu wa ta'ala alukan men duniya mufaddevi alukan kurmattaka wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun timan Allah insinna jinni hamekani timan raskalaangiya alukan kurmi nufat kurman menwi muhaddawame Allah mihen wahi kurabani ehem bima e mativeri maqsad hasil kuruma algon men insanunna uriha mu'min akunna tunna amur kurabuma bidige nanga fanna eokom hituma Allah wahi kurabumum ekamuge bodukama muhimmukam algon menna waranagala bisnege nebede ade shakkenne ebarun Allah subhanahu wa ta'ala amuru hamekani kurabba fa dukollevi kinu warab bargadeya naam befannan hiyokon hituma Allah subhanahu wa ta'ala wani algon menna wasiya kurabba tibe fonna ingwada gannuwa mihaku wasiya korani kom wagutegga mihaku marwam mule eruga nuwata bodu kame dimavegen mule gadiga kom eskamaka wasiya kurani ei waram muhimmu wahakai gunam mege ekam kommehen kurumattaka wasiya kurani aramushi kiritiwanta Allah subhanahu wa ta'ala algon menna wasiya korabani konkamakatwa wawassayna al insana biwalidayhi timan raskarange wasiya korame naamba fannan hekon hituma parak barwada wasiyate algon men mi wasiyata khilaf kagen nuwane algon men muslimum mi wasiyatuga gaden ifatte jehene Allah subhanahu wa ta'ala ge sehatuga mi wasiyatuga algon men ragala faadila sabit koran jehene hamegani wasiya korabba fa Allah subhanahu wa ta'ala du korabiyeno emam fan ufudi bura yabbe ishara korabba mi wasiya migotam mi korabani kibegen kamle Allah subhanahu wa ta'ala wani wahi korabba ekadaange eyatuga wahi korabani hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin emamiha edarifulu ufudiye nikameti kamuge maccha korege insanaaki hasagotegga mammeki ufedumugaves nikameti kameppa mihe ashiganuge jismani gotum nikameti godakan Allah subhanahu wa ta'ala tafaatu godakan mufaddawa fawa bay e nikameti kamuge itura e maabadu haluga ulefawa nikameti kamuga edari fulu duniyege wujude pukunna embege Allah wahi korabani
وحملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أدي يقولون ده أروندي كيوس ديني إما مي برا ما ميها أفلا فواتي ميجي نتيجة كيقولون ميجي بدل دينهم كيقولون إحسان تريهم كيقولون إما بفعلنا يوكم هتما تيمان رسكلانge تيابا ميهم نعي بواسية برا إمبي ما مي ورب برباد واسية ته ألقون من إقدر كبّه سيج ماتين හඳා නත්තා ලෙවේ වරුගේ වසියතෙන් නෝ අල්ගොන් මේ මුස්ලිමක වාති මේ වසියතුගේ හිෆාට්ටන් ජේ මෑම් බෆන් පහරිග්ගා මියද මිසමානුගා අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් බරක් ගින බෑකෝ දෙකේ ගොතකි මේ අල්ගොන් මෙන් මිතිබී වර මතුවේරි වෙෆයි දුනියේගේ ටෙක්නොලොජිය තරක්කීගේ තෙරේගා වර බොඩ දෝහුළු වෙෆයි GCO level නොත A level නොත ඩිග්‍රී නොත එක්කර මති ෆාහෙල් ලිබුනීමා අල්ගොන් මෙන්න බිස්නේනි අල්ගොන් මෙන්ගේ මෑම් බෆන්නකි මා එච්ච බිස්නේ බයිනෝනේ එයි වර බෝදා ඛියාලු ගෙන්ගුලේ මිහාරුගේ මිසමානුගේ ඛියාල් තක ෆුෂුවර ඛියාල් තක ගෙන්ගුලේ බයිකේ එමිම එමියුගේ කිබෙන් එම්පස් මෂවරායි එම්පස් ඛියාලෙන් හොදුමෙ නොන්නානේ එයි එම්පස් අගෙන් හොරි බයින්නු ආදමි අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේගා අල්ගොන් මෙන් ගෙන්ගුලේ වර නොබෑ ගෝස් පිපුරේ बराबर समाज वेलम पन जेहेने अलगोन में इल्मी गोतों किताब में मतिवियस अलगोन में मुस्सनिकम किताब में मतिवियस अलगोन में मकाम के गोतों किताब में मच्छतियस अलगोन में के मैम बफान न पूरे बोडिंग नोवान ए मैम बफान अलगोन में वानी हम एमीहु के कोरी मतीगा एमीहु के दरिन एमीहु देखेनी किताब में मुस्संजस किताब में वो फाहेंगे एमीहु के अतु गोतास ए देखेनी हम तिमन्नगे दरियकम एमवीमा मी दरिफुला मैम बफन्ना ओन्न गुळुमकी गहका ए गहेग्गाला मेवाया ओन्न गुळुमक बोरंबेस मा तणवस बदहि गुळुमे एमवीमा वरबड अलगोन में के मैम बफांगी गदर अंदा कोरन जेहेने एमीहुं दुनिया का फहरेग्गा अलगोन में के फेमरा नोता अलगोन में मी जमान के कुदिंगे फेमरा एमीहुं ताउदी में को तुम फोराफान वेदाने एई मसलेनो अलगोन में के फाहमन्न बेको अलगोन में न पूरे इल्मी को तुम दुनिया के हेलुम तेरिकम को तुम कुरियरा के हिगादाने एई मसले नो ए नमोस अलगोन में के मैम बफंड अलगोन में इहतिराम कदर कुरन जेहेने अलगोन में नेदे कहले गोतक कमे निगानमा एक इस्लाम कुरमुगा बुद्धिया हिकमत बेनु कोगे एनगल कुरविदान ए नमोस एगे बदलुगा ती कटुगोतके ती हाडिगोतके ती मिजमानक पिटुवा चेन्नोने किया एमीहु कोरिमतीगा एमीहागे गदरा इज्जत वट्टाल मुळुमकी परं इताम होरी देरकम चक्केने अल्लाह सुब्हानहु व तआला मी इंसाना उफद्दा फवनी बेनु जिहे गोता नाम बफांग अलगोन में कुडेरु अलगोन में नंगी ही तेरिवी एरु एहिय बेनु वेफावा बयकी अलगोन में एगे फहु नाम बफांग दुवसुमो नाम बफांग कंकमंगे ही बेनु बनी एरुगे ही देन तिबेन जे बाकी हमा अलगोन में आदे अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे मी वसियतुगा रंगलन हिफहट्टागे अलगोन में मैम मसागे अदरा इज्जत इहतिराम अलगोन में एमीहुन उरन जे किहा वरकतो इस्लाम दीनुगा मैम मसान अलाल नंगवा फवनी इस्लाम मैम मम्मे का बप्पे अलाल जे मिंबर एगे अलगोन में एकमको इस्ना नूनस काफर मम्मे का बप्पे का बेस इहतिराम कुरंगी बेजे बरबर समालवान जे कमे पहरेगा काफर मीहेगे मुरदाने इस्लाम दरी एफद हालतुगा वेस एकल मम्मया बप्पे बाती इहतिराम कुरन अल्लाह सुब्हानहु व तआला कीरत कुर्बान के नस्सु अलगोन में बणिया मुकुरबा एकमको एना दक्का दीना खिलाफ वाहकतकुगा अलगोन में कियमन तेरिकं अदा कुर मेन्ने काफर मम्मे का बप्पे को एना कुज्जको इस्लाम कुज्जको दीनु बेर कुरमट्टका दीना खिलाफ वाहक देकियस एकं कबूल कुराकन मुझे एकमको या खिलाफ दुनियावी को तुम एना ही एमियोन ने ही तेरिकं फोर को दिनुमा काम बो दिनुमा अलालुमा दुनियावी कंकमुगा एमियोन न काफरुन नबी दिए कियाफा इहानत तेरे वेकशन्ने कीरति अल्लाह वही परबनी व इन जाहदाका अला अन तुश्रिक बी मा लैस लक बिही इल्मुन फला तुतिहुमा
e demiho kafaru mammeyaka bappeyako kaliya ilmu nekkama ko dina khilafu kama kan nasihati dinum beru kurma shiru kurma koala hadenya fala tutihuma ekamak kiyamantere kan adanu kurasha ei insana kalibigem ma haggenno allah muredumegga ehin ebbes paradakan ebbes makhlukaka ei hitam me mammi haka kamuga vias bolamba kiyamantere kan ada kurmenne den allah wahi qurbani wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa edemi honna kafir mammeyasha bappeya heyokon hitashe duniyege kankamuga emi hon balivi me hiteri wan jehene alalan jehene emi honna goaden dan jehene ei kafir mammeyaka bappeya ka bias ekama ko dina khilaf ebbes kamege emi honna kiyamon gomenne faharikka mifad rangal muamale e kafir mammeyaka bappeyaka derega puravicche nama e kafir mammeya bappa faharikka islam deenuge teriya banuma kives wara kahaliga wakame avಗೊಂಡು ವರ ರಂಗಳ ದಣ್ಣ ಮಿಸಾಲೆ ಕೇವಲ ಮೂರು ದಿವಸವರೆಗ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಇಂಡೋನೇಷಿಯಾಗೆ ರಶಕ್ಕೆ ಪೂಜೆ ಏನಾಗೆ ಹಾದಿಸ ದೊಲಂ ಕರುಣ ಬಾಲಾಫ ರೋಯಫ ಕಿಯಾದಿ ಮೂಳಿ ಎಮ್ಮೆನ್ನ ಕಿ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನು ಆಯ್ದಾಗೆ ಹುರಿಹಾ ಎಮ್ಮೆನ್ನ ಕಿ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನು ಮಮ್ಮೆ ಕಿ ಬಪ್ಪೆ ಕಿ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನು ತಿಮಣ್ಣಾಯ ಕಿ ಎಕುಜ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆನಿ ತಿಮಣ್ಣಾಯ ಕಿ ಚಾಚಿಕ್ಕ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರಮಂದಿಯ ekanoge khadimeki enage bappa onnani ekujja ekana waqf koffa kristiyanu deena khidmat kurmattaka enamas allah subhanahu wa taala mihaka iman terikan debbam vejjiya hidayatuge nuru mihegge hituga labbam vejjiya kommes kahala sababtake medwari kurabba egoi allah medwari kurabba allah rahmatun indonesia ge madina islamic university kiyawa vidalwegen hori ಬೇಫುಲಕ ಮಿಗುಜ್ಜಾಯ ದಿಮಾವೆಗೆ ಒರವಣ ಕೊಡಕೊಡ ಬಹುಸೆಗ್ಗೆ ತೆರೆಗ ಮೀನಾಗೆ ಸಿಕೊಂಡಿ ಮೊಡೆಂ ಅಣೆಂ ಅತಂಗೆ ಬರಿಗಿಂದಿ ಹೊಂಬಾಗೆತೋ ದೆಕ್ಕಿ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಅಹಾದಿ ಅಲ್ಗೊಂಡು ರಕ್ತ ಸೆಬೀಮ ತಿ ಬೋಡು ಬದಲು ಮುಳೆ ಹಯಾತ ಗಣ್ಣಂಗೆ ಹೋಣು ಬದಲು ಏನಾಗೆ ಕೊಂ ಬಾಹಗೆ ಕುಂತೋಯ ಅಸರ್ ಕೋರಿ ಕುಜ್ಜ ಅಲ್ಗೊಂಡು ರಕ್ತ ಹಿ ಕುಜ್ಜ ಬಯಾನ್ ಬದ್ದಿನಿ ಏನಾಗೆ ವಾಹನ ತಗಾಯ್ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಜವಾಬುನು ದೇವಂ ಕಮ್ಮಿ ಮೊತೆ ಏಯಿ ಏನಾ ಬುඤ್ಞೆ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಪಳ್ಳಿತಹುಗ ಮಸಕ್ಕೆ ಕೊರ ಫಾದಿರಿನಕಿ ಕ್ಯಾಮೆಟ್ ಕೊರ ಬೈ ನೋಡೆನ್ನು ekamaku insanaage tobiyataki allah subhanahu wa taala insana ufadwa fawa godaki firihenun angenunna beenum guma angenun firihenunna beenum wa gotannu he ehdima me fiturata khilaf godaka deenegga allah baawale bi deenegga nonna emlima mi pointu timannage moli sikundi nuwatange bore pashafiye timanne amiya deene plus jawab enno dibone aduwarwa mi onnani fadirinaki kaaven kora bay none emihonnaki war taqwa ver zahidu allah an alkom kurumuga ule bayke mi ammo aswara dinuge mihonna bismifa onna bisno ennamoes ekamuge hagiige danna algonduge ekuveriya e fadirinna ekkom masake kori kujja ena gunani etange terege hinga badu akhlaqi amal taka etanuga hinga neeggani nurakka teri kantattawge hagiige timanna dadunne deke emlima misalo mi christian deenaki ebbes hagigate nei baadil vecche kan timanne ngigicche ennames timannage mammaya bappaya timannage aayage emmennaki christian deen qabul kora mihunna baati timanna islam baani kinin afaat wahagata dekkuma fahuga emme fahum ena husheli enage ustazan wate enage teacher husheli timanne himayateshe ero timanna mi christian deen duko allah subhanahu wa taala ge maavegen ba islam deenuge teriya miyad mihiri wannawada tayyarash e teacher waram mufada ekko muli hayatu da himayat dene kamuge guarantee ekujjaya dini ehedo islam wegen ekujja kiyadini ena emme fortum kuri namaz asara ekon ena kiyadini asur namazige wagudu ena wudu ko kin kuri namaz timannage hayatun abada filagen nudani ade ekujja islam wegen ena teacher ge himayatuga egega olemun diyei ma'am bafange murakkaderikam fora faanati faharigga qur'ane geldungu makive sekashege wakabaka baati ge beruga duwastan heda kuramundi atijage gotum eduwastahuga ma'am bafanna duruga huri ekkamako phone ge zariyain mammaya gula haadu balamu gindi emi honnan ehi terikam fora mundi ege pahon
ඉස්ලාමික යුනිවර්සිටි යම් හොරෙගෙන් කියවන් එතනක් ගොස් හොරෙගෙන් මක්කාවේ හරම් ෆුලගේ ෆොටෝ ය මස්ජිදුන් නබවීගේ රීති ෆොටෝ දක්වනවා මම්මයා බප්පයා මිතන ගෙඹුරි අන්නාණී කොන් දුවහකුන්ගේ තිමන්න බේනුම් වණි එදුවහේ මිගොත වාහක දෙකි එකි වෙක්ගොතුම් මසක් එක්කොරවි චුට්ටි ගාගොස් එමිහො කාරිය සියාරක් කොරවි එතත් දුවහි ගෙදරේගා මම්මගේ හින් එක්තර දරිෆුලගේ වහක් පොඩ පොඩ කොම් දෙමෙන් ෆෙෂි එම්මෙ ෆොරතම ෆියෝ මම්මයා කී දරින්දගේ දෝමුවා බයි එම්මි මේ දරිෆුලගේ නසීහතුගා එම්මෙ ෆොරතම අසර කොරම් පෙෂි මීහකි එකුජ්ජාගේ මම්මා එම්මෙ බව මම්මා කීකේ බොඩනි බප්පගේ බිරුනෙන් නම දරිෆුලගේ තිය බහම් යද මිහිරි ඊමාම් වතයියාරෂ එනවස් බප්ප කොෆානේ අනියායකොම් ගන්නා කොරබ්බා බිරුන් තිමන්නා එකම් ෆොර්මම් බේනුම් වණියේ zamaantaka duwastaka hekterikamaaykom ei ihsaanterika kafaru de mamma sha bappen ihsaanterikam for kotti hurege deenuge naseha madumadun demungos eruga emme fortame wahaka dekkiru emi hontibi kafar kammatiga egoda tibe e halatuga marwedanati ekujja puri asar walganden ngeni kariga huriru ade henname ege duwastane bahu halagi kubato halumu Allah syukur ko fe kujja guni miyado timannage mammaya bappaes Allah subhanahu wa taala ge mimat verevegin ba islam deenuge hidayat ge terem badicche ade mi Allah subhanahu wa taala ge hikmat terika nam bafani kamaku emi hon kafare kamaku emi hon nami ihsan terika mon alada ge veje embegen Allah ayatu ga wahi korbi emi hon oreduma kannuwa kamek oreduma ka ba kamekga shiruku kurma kufuruma amur ko fiya kiyaman nuwase ekama enon kankamuga emi honna ihsan terve duniyawi gotun emi honna alala hadash embi ma algonmen mi maam befannan ihtiram kurumuga ege magama algonmen na wararagalange bavisne tibe fonna ingwada gannawa to islam deenuga jihad ge matveri maqam komfada kame amilla furana dubbal mattaka adubmuge kurimacche nogodum adi කාමියාවගෙන් එමරිගෙන් ඇස් ගාසියෙක්ගේ මතිවරි මකාම මීහ කල්ලිබේ මොකද ශහීදුවගෙන් ගොස්සියා අල්ලාහගේ ධර්මයාගේ කොඩෙන්නේ එමීහා කබ්බල්ගේ අදාමුන් සලාම කරබා සුවර්ගයෙන් එන කණුමගේ ගැරන්ටි එකම් වෙගෙන්දේ අදි ඒගිතුන් එකම් හාස් බයික්ගේ ශෆාඅත් රිමුගේ උද්ද එනාය ලිබෙගෙන්දේ මේ මතිවරි දරජිය තීම පුරෙන් වෙස් අල්ලාහගේ මවගා ජිහාද් කුරුම පුරෙන් වෙස් Namba fanna giyokom hitom Islam deenuga wani kuriya jassa Islam deenuga maqamuge haysiyatum namba fanna aladum emi honna heyokom hitom Allahge mawga jihad kurma poren weswani iskandifa emwegen ma sahabi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu vidalwani sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam timangale fan ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadratun sual kurime ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga emme man amalaki kubato ehindu Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurbi as-salatu ala waqtiha ei namaz ege waqtuga ada kurume timangalen fan dennevime summa ayyun den kon kamettoy hadis kurbi birrul walidaini ei man bafanna heokon hitume den timangale fan swal kurabime summa ayyun den kongamettoy ehindu ekale fan hadis kurabbi al jihadu fi sabilillah tibe kon visnawalaba jihad kurma puriya maaba fange haqqu Allah subhanahu wa taala ge man nabiyawani iskurapa embi ma egemme salgon menna bara rangala nigigen ebade maaba fange haqqu deenuga maamba fannan alukon kurma maamba fannan giyokon hituma amur kurabba fawa mimba emvi ma mi algon men barabboda samal velabanje kame sahabinge tere ek dua ko befala ko wada gannawani Rasul sallallahu alaihi wasallam ge ariga wadagen vidalwani timangale fan kalege fana hijra kurma bayati kame ubayoka alal hijrati wal jihad hijra kurmasha Allah ge mawga jihad kurma timangale fan kalege fana bayat rifame adi Allah subhanahu wa taala ge hadratun sawaba dharmayen ide halide Rasul sallallahu alaihi wasallam ekale fana suwal kurabani
emiha suwal korabani kaliyage mammaya bappa duniyage bahuri no dege tereng ekaku wes duniyage bahuri ena vidalwani ade demihum wes duniyage betippe kige do hadis pro korabbi Allah subhanahu wa taala ge ribadigatum beenumwa kama bani nama edemihun kariyak go edemihun nan ihsan deriwas envima mi hadisun ge salwan menne bege jihad kurma koram wes nam basannan heko kitum islam dinuga isporaba fawaga ama egotan ehen riwayat ge aswage sahabiyako egotan ama jihad diyumattaka annani egotan mudde aya edembege ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hazratum hudden eden jihad da swal korabani mammya bappa duniyage bahurege idalwani aayke duniyage botte adi dimanna mimawga nokomegen annati tima emihun duupalle apanna dimihun rohaluge timanna emihun duupafami hadis pro korabbi emburi daashe adigos emihun na ekuga hekon kantapurase emihun kale robbi fadai gos emihun hegba emihun mufakuwas embima warabbodu maqamen hagigatuga man bafanna islam di debba fawani algon men alanula tibeka nuwan ekkotakabes algon menge man bafange haggutaka meduga alanula tibegen nebba algon men warabbodu rakkateri wanjehe kafaru yes adi kafir man bafanna ade terega kantan huriben ediyai kuren islam amme ka bappe ki gadaru tibe fulon siguldiya kennawa kafir halaga ama asma bint abu bakr radhiyallahu ta'ala anhage anhumage mamma era abu bakr ge faanuge ambika balenge ekamaku jahiliya sabanuga parikorabba fawani islam din as sulhul hudaybiyya fahuga ege wes pahu sulhul hudaybiyya ge pahu mi ange miha ei asma ge mamma wadage eru kafare gi gotuga huri ai annani as asmaya gulum badai kora jatimage kamuge dariyakabba tiye gulum bani edu asma ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadratun suwal korabani ya allah ge nabiyya e timannage mamma kafara ge gotuga timannage kariya dariyakabba tiye gulum bahattan atuwejje den kihinettoy hadamde rasul sallallahu alaihi wasallam hadis pro korabani sili ummik kamanage mammaya gulum bahattas ei mayaka bahati e gulum bahattaase embima kafarakas e emiyaki mammya nota bappe bahati dunebi usulu eokamuga ehi teri wanje balivima aladan ebeje ade shakkenne allah subhanahu wa taala mi mativeri maqam izzat man bafanna ebedibba sah tabi bekanuge tereng emme maat tabi argin ilmori bidalwa emme maat tabi waisul qarni rahimahullah ekale fan islam le wadagen rasul sallallahu alaihi wasallam ge hayat kolwa visnawalabba mihako islam vejjiya ekale fan ge hayat kolwa islam vejje ekale fana baddaluwa beenun waane anikai baddalun amekade nimuniyenno sahabiyege matiwel kadara issen emihaka dibigen daane enama mi mas tabi emme ma tabi rahimahullah kinato gandapureki alalen ji foy mamme ko atima ekale rifana madina hijrako rasul sallallahu alaihi wasallam ge hadrata dibegenui iman kam matiga egotuga hutta kirita rasul sallallahu alaihi wasallam swarge wadaganne hadis takum waisul qarni ge maakam algon mennan ebege ekale fan madina wadagan tima umar gafan ekale fan ge kibai umar gafan e kombe fuletto ibe from hadana gennowa umar gafan ki ka kombe fulekka emagakum umar gafan wadagannya shaytana me semagaka aran jehidumba pada iman teri kamuge gadafata misale e mativeri sahabi umar radhiyallahu ta'ala anhu ekale fan mi waisul qarni rahimahullah kari dua koro man edi wada gannawa ekale faana istighfar koro man kiyo dua en edi wada gannawa ehmi mai mativeri sahaba tabi e mativeri jala qadara izzatuge mativeri tabi ekale faanu ge hayatuga sahabiyaka humuge fursatu wes elligen diye mammaya alala
ulubban hadagen ehennam seiki ekalege paanuge maqama unikali gunu kaminno mamme ettaka hiduma kurima e matiyeri maqam Allah subhanahu wa taala ekalege paana Allah debbi ehmbima mammaya bappaya emihunna ngaladumaki udapuda aadage kamenno ei warab bodu warab muhimmo adi algon men ya ekkotakabbes ghafil wegen waaru kamenno Allah subhanahu wa taala algon menge maam befanna ihsan teri homa kiyeta qur'anuga wahi qurba fawa ekan ayat takini bave embima ihsan teri kamaki ubaka algon men emi unna ihsan teri waangi kinek kan algon men puriha emmembes puriha beefulum wes beje deneganna aade shakkenne ihsan teri vevidane tin gotaka ekkamaki bahuge gotun ihsan teri anek gotaki amaduge gotun ihsan terivum anek gotaki mudaluge gotun ihsan terivum bahuge gotun ihsan terivumagi kubato ei maam befan kurimatiga emihaage du maduma tirkuru emihun noruhe bahe emihaage angan beru kuru maam befan nattaka emihunge gadara izzatan ihtiram kurunge gotum emihun hituge dehida fada ebbes kahala kudanam wes bahe edulum haamanu kurum adiyayuga emihunge hitan mufaawelkam waddade kahala emihunna ufaalibbade kahala riti waagata emihunna kiyadinu ragalu waahaka dekkom riti gotuga emihunna mukhadab kurum eron ei hagigatuga dulum korave saanterikamaki heo duwa emihunna taka koddinu en noniya algon men e furihameya maam befanna saanteri kamakashen nuwan hamay gota amalun ihsan teri vevidane hashigannun ihsan teri vevidane saadimaku eenage sahibu miha kaariga kudai fawa minbar boren bes boda algon menge maam fan kaariga kudawange meje algon men maam fan kurimatiga algon men kudave algon men khadimuge gotuga mi hunna kurimatila jehene ei ihsan teri kamaki algon menge atum fan kurave kamakum algon menge maam befange hituga jehe pada kame algon men bogge nuwane ehem vejjiya ei algon menna ragal gotuga ihsan teri oni no algon menge ebbes kame algon menge atun kura kame kamuga vias nota geeterege ehem kame kamuga vias emi hun ruhe gotakan ekam koreve to algon men balen jehe ame gotum mudaluge gotum maam befanne ihsan teri vedan ame kan libe musarage kuda kuda dikole emi hunna dinumakon ei ihsan teri veguniye no emi hun beenum wane eenage daringe aladum beenum wane ame kan libe kuda daari polakon emi hun parega eyan inkarunoko angannu guna tibeda ehennam wes emi hunge hituga ehin kala kekulun take eru ashaganna munda ehem wima emiha gosdaluko emi hunna dativani kom kamagatto daari dinakkamakun ufude dadiwani kon kamagatto miharu beenum wani kon kametto kinetto timanneyange go etto hiibbe e minbaran emihunge pahatun daam wani mihunna ngaladam wani ennoni hagigatuga e maam afanna ihsan teri wanje e minbaraka ihsan teri nuwe maam afanna ihsan teri ume gunima ei war bodukam algon menge tereng gina bayaka ekam yonnani udagudaka pesa war gina pahara algon mennaka maam befanna baddal kollane bagute nudibe algon menge ratte himma muhimmu algon menge amidarimma muhimmu algon menge amidarinna ekko maja koffa hayan heda koffa algon menge maam befanna dene bagute algon menge atakune ehen kama kaninama e maam befan gonka ihsas tagetto qurani ebbes miha ko mihaya dibifawa ambibiha wes emiha ge maam befanna goren kuriyan neregen nuwan ei islam din ekkodakam suddha koraka menno angmiha denje haggutaken hunnane darinna denje haggutaken hunnane eenage ratte hinna denje haggutaken hunnane gaattimage mihunna denje haggutaken hunnane egamako e uriha hagguta kappuren boda eenage mammyasha bappe denje haggu godu embima e hagguge matin handannattalagen nuwa algon men ihsan teri wan jehene dulun algon men hiyo bas bonan jehene khadimek igotuga algon men emi hunna purimati dan jehene atuga oin echen algon men na dem algon men emi hunna demwan emi hunna kame dimawegen
bayyen no tainum ve serious kame dimave jahalegga en huriha kame duballafa emme avahadda kamaka banjehne emihage mammesha emihage bappage kariye ziyarat kura mihaka banjehne paharigga enage anhenunge kariga no taila terega kommes kamigga ulen dimave da nekamakwes e huriha kamelles bahattafa ena emme iskame dejehne enage mammeya bappage halu belma emihun emi enattaka koddifawa ihsanterikamuge badalu hagigatuga rakalu maanaga devekamaki devekama bedeveni ennoniya emiha ehaluga ovegen paharigga hospital ga ovegen niyavegen gadane ena enage darin dekilam beenum bedane ennames darifulu etana nama emiha qur'ane ihsas tivekolum nikam bodak adana nota tasavvur korveto masake korba paran hiti hitama kormundan timannage atun haradu kobge timannage baro timanne huriha udabule mofulage miyadu hashigandum bodu mihege gotuga duniyan nokapuri timannage darifulu timannage maru balalan nota maru dekelam ves annakan ingamen medun ade ei algon men barabboda bisnanje kame algon menge yatimage mihunna midarenge habbuda kapuren boda algon menge maam befanna iskandi emihunge habbuta ka algon men rakka teriwanje maam befange ihsan terigumaki amekani emihun duniyega tibeeruga orenje kamenno emihun duniyega neti anavegen diyuma fahues emihun nade terega samalu wanje emihun na alalan ebeje emihun na ihsan teriwange ebeje kinetto emihun marwediya emihun na alalani emihun ihsan teriwani ero emihun wani pasnaduga daruga waludeifa emihunge hashita wani kudi vepa emihunge Qur'ane nunnani kinetto algon men emihun ihsan teriwani arabada mufede suwale kinetto emihun ihsan teriwani Rasul sallallahu alaihi wasallam ge ma sahabiyako ekalegi fan Rasul sallallahu alaihi wasallam majliuga innawaniko ashabe kadunnage wadagen innawaniko suwal korabani e Allah ge nabiyya e sahabige maamba famani marwas e suwal korabani timanna adives e maamba fanna kuragene ihsan terikame ego inni snawalamba sahabige shuur hurigai ebe fulonge mammaya bappaya deeterega bisna waru anave nimigen gospa ekamaku deinves adives egonne emihonna alalewe ne gote ten ebe fulonge hayatu emihun duniyega tibbe ihsan teriwane waru ekam bisna walaka eive samisnamu algon menna kives islamu emihunge qabul kuri hama emme dine emihunge fota kives emme fote emihunge qibla kives emme qibla algon menne same egota algon men nakive semme deenegge bay algon men qabul kura nabiyya kiye sam emme nabiyye algon men qabul kura muriha nabiyye sekamako pahuge nabiyya kama qabul kurani hama emme nabiyye hama yaku algon menge ibla ki hama emme ibla ehuriya kamen muriye algon men na emi hunna islam umuga islam deenan nisbat umuga ma bol tafasa kenne ekamaku es algon menge amal taka ebe fonunge amal taka oda bimaha tafa me algon men medu itama koren je kam algon menge ma salafus salih e magu e wani dakka ebe fulunna kambodu ikame ebe fulunge ma me fa maruma fahuga denge mi hunna ihsan teri wani kinotto suwal korebima ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis pul korabani honkamaka hadis pul korabani aayke hiteri wevene emi ho marwe vedikanu teriya gadegen diye kamak emihunne ihsan teri wevene aayke ihsan teri wevene hadis pul korabani ihsan teri kamuge tere as-salatu alayhima emihunna ashnawadu kurma emihunna hiya dua kum hadas wal istighfar lahumma adi emihunna mammesha bappya istighfar kurashe wa infadu ahadihima min ba'dihima emihun marwadihuma fahuga emihunge ahultaka emihun koffawa wasiyataka rakkate bash arabada samadhan je kankole maam bafan koffa emihun duniya du koffada wasiyataka rakkate algon men echei badal genesken nuwane algon men ye khiyanat terwegen nuwane algon men mudaluge dahiyati kamuga emihun koffawa wasiyata khilafegen nuwane
algon men wasiyata kar rakkateri wan jehene ei Allah subhanahu wa taala algon men na hawal kurabba pawa amana ehbima rasul sallallahu alaihi wasallam hadis ful korbani emihunge wasiyataka ani kofawa ahudutaka rakkateri umaki emihunna heyokon hitume emihunna ihsan teri ume ehbima algon menge maabefa kofawa ahuduta emihunge wasiyatta e hakku gotuga amana teri kamaituga algon men ada koram lihe ade prekalefan hadis ful korbani wasilatur rahim allati la tusalu illa biha adi gyattimage mihunna gulum bahattase adi wa ikram sadiqihima adi e mammaya bappage ekuwerenna kiyepunita sawalata miha maruma fahuga emihage ihsanteri umakam miwani mammaya bappa duniya du koffa diyama emihunna ihsanteri umuge teren kamei ei e mammaya bappage gyattimage rattehinna ekuwerenna kiyepon katakko duniyaga tibbaves emihage maambafange ekuwerenna ihtiram kuran jehene maambafanna qadar kurati edemihunge deterega onna guluma kattaka e mammaya bappage ekuweriyaya rahmetteriyaya warak qadara ihtirama izzat kuran jehene ama egota emiha marwediyas mammaya bappa marwediyaya mas enage ratte miha e mammaya bappage ekuweriya duniyaga murijjenama emiha en ihsan teri umaki hagigatuga warabbu ihsan teri kame ei aslu hagigatuga mammaya bappaya beve warabbu wafa teri kame emihege hituga enage mammaya bappayattaka warabbu makame warabbu izzeten horikan dakkade warabada hikki ennoni enage e mammaya bappage ratte mihaya ehi teri nuwane e mammaya kura gadar nuwada e bappaya kura gadar emihage ekuwerinnam bes algon men kurange beje ade mige war reeti misale algon menge ma sahabi umar ghafar ge darikadum abdullah radhiyallahu taala anhu algon men nabani dakwa debba ade ekale ghafar duhaku makkah ge wadi tak terega ekale ghafar bingulu ba himaru macca sawaru wadagen datur korpa mundi ade ehinduga ekale ghafar fenwada ganna ekale ghafar datur korpa mongos warbali fulu wima madu korabbafa anikkanes ehi marge matiga datur korabani ehen datur korabbamun daniko ekale faana feniwada gannani awrabinge mihaku feniwadagen suwalu korabani kalege faanaki meni mihegge dari nontoy ege miha jawab debbani adehe timanne ki meni mihegge darike ehindu e himaru ekale fan saaba wadage e himaru ekale e awrabi mihaya rafushu mihaya e himaru macca sawaru kurabba e himaru debba ekale fanu bolugawa fagudi kol nangawa fa e fagudi e rafushu mihaya boluga assan amur kurabani himaru wes debbi adi ekale fanuga atugoi e fagudi kol wes e awrabi mihaya wada rafushu mihaya ekale fanu debbi yariga wargina befulun jibbevi swala ufedi haram degen dia idaruwi ghafara Allah laka ya Allah subhanahu wa ta'ala kalefan faaf uswande bande kalefan tiwata tikurebbi kihine begettoy awrabinna ki war kuda kuda echchakun fudene bayke emihunna ki war kuda kuda echchege matiga duni heda kolla bayke kalefanuge ti himar kola adi kalege faanuge fagudi kolo tiye debbi konka makatta toy kigeto umar ge faanuge darikadum vidalwani enayaki timannage bappage rattessege dari embima ekamattaka e bappa umar ge faanuge rattessege dariyaka waati ekam e badalu e hesanterikan ada korunge gotom atugoin emme agbodu sawari ves atugoin emme bodu agori fagudi kolves emihaya hadiyaku ade mi maruma fahuga ihsan teri umuge waral lamasidu misale waral reeti namuna algon mennamles algon menge hayatuga mi misaluga hifagen kuriyad devidan algon menge atuga onna icche algon menge bappage ekwariya nuwata bappage ekwariya ge dariya nuwata enum ves bayakan algon menna for ko devidan
algon menge geega kikkome kakkanama nuwata algon menge geega party en echin ojjenama nuwata algon men sadagaten nuwata khairaten pura kamuga wani nama ekkada bappage ratte mihage matin handa kollage emiha embes dawatti emiha gene semiha ihtiram kurida emvima algon men barabada samanuwa je tankole algon menge member fan ge equalina de teregas emihunna ihtiram kurmaki emihunna izzat kurmaki emihunna qadar kurmaki hama member fan nak kurve dadare hama member fan nak kurve ihsan terikam emvima umar gafan ge darikadum mi deenati namuna algon men dakkawa detti hagigatuga member fan nan hiyokon hitumuga huri hus faada ya laba amekani ekamun libe faada yaki swarge kamapiyas ekan algon men nafude adi e iturum ves okhravi hayatuga algon men na labaya faada huri kandatta dimagum ge iturum swarge ge matvere niyamattakan algon men na wasilum ge furusat tanawas wegen diyum ge iturum algon men nan algon men ge duniyage hayatuga ves parak bodadi faada taka laba member fan nan hiyokon hitima ebelibe emme kodamino algon men ge member fan nan hiyokon hitafiya algon men ge darin algon men nan hiyokon hitan me divehi tarih honwata algon men me ummatu ge mole divehi mole duniyega dakkadi fawari tinamuna emiya ge member fan nan hiyokon hita kame hita alada emiyun ge haad bala emiyun nan ihsan teriwa kama bani nama emiha libe darin emiha de terega ves hama egotan ihsan teriwane emiha balivima hama egotan alada ya khilafat duniyega emiha ge member fan na de terega nubaku kantakko emiyun hituga jassa emiyun robba emiyun ge hayata gellundi bad duwa ko launaddi hada miyun emiyun ge darin ves madama hama emiyun nan egotan muamala kuratan dedum penna me duniyege eta bෑවරු බයකො tajriba කොෆාවා adi miharuwes tajriba kuramunda yan inkaru kuram undagu wara sabitukam bodu haqiqat emvi ma algon men warabboda samaluwan jehe algon menge me ma'am faanna yokon hituma eterega algon men duniyega uleeruga tafadu kankama algon menna kurimati umaki wara asehai waakam algon menna musibat dimawumaki war carry ga wakame tafaat wattaruge musibat algon menna dimaw e ekiyeki musibat takun salama kumat takaves algon menna ele war barugada piyawale algon men ma'am bafanna hekon hitmaki algon menge dua ijaba kurabba kame algon men ma'am bafanna hekon hitmaki ekan algon menna bar reach engenge boy ma nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis pro korbi timmi hekewa etimmi on higamo damongos revum emi madukollam wegen bani farubadeke ohola teriya banima kine kantam mi dimawi matin forolamun ga bodu singa hilagade as emi badetibi ohola ge dormatiga ayya wetashi den etanom nokuma wen ham ebbes kotende e koppalagen nuwata ecchapon mes kamek poggen e dubbale warabboren bodu hilagade e timmi hunnakan ekam korewen ebbes kotende den emme fahon e timmi hunna kinetto konkamakatto hitan ai konkametto yadu korewni emi eta kureifawa emme heo kamek medweriko Allah subhanahu wa taala ge hadratuga hingashe dua korama salih amal tam medweriko Allah ge hadratuga dua korumaki dua ijaba korabba embima mi timbe fulun kine kanda korebi emi haga kureifawa emme bodu heokamen hadana kinesge ekam medweriko dua korani ege tenen ekako ena pura dua kiya dua bol koras kada timanna yaki bakari che gengule mi hakine timanna bakari ge kiru felagen nice eduna haviru kiru felagen nice timanna ge abidarenna pes nudi emme kurin e kirun rahabada bayakan hadani timanna ge maabasa
එද්දුවා කන්තබ්බී ගොතකි තිමන්න ගස් හෝදුම වින හෝදුම මුලෙන් හදාගෙන ඒ කිරුතටි නොත කිරු ජබු හිතාගෙන තිමන්නය එයන් ආදවුනේ උදේවරක දස් වෙපා වණිකොෂ එහෙදු තිමන්නගේ මම්මයා බප්පා වණි එමියුන් ඉන්තිදාරුගා වින වගතුවගෙන් ගොස් නිදි ජීතේ එම්බිමා ඒ කිරුපොදු හිතාගෙන තිමන්න එමියුන් හේදානේ ඉන්තිදාරක ඒ කිරුපොදුගේ ඉපාට්ටාගෙන් එමියුන්න නින්ජ උනිකම ලිබිදානති ගෝම්බස් නොකෙලිපා ඒ තාරි අම්මච්චලාගෙන් තිමන්න එමියුන් හේදානේ වගතෙක් ඉන්තිදාරුගා හුරි එන් හොන්න මොංගොස් වගුත්ත ගිනවමන් දිය දරින්ත නුවත එනෝ එනාගේ ආයිලාගේ මීහෝ කිර බේනම් බෙගෙන් එදමුන් දිය එන්න මෙසේන බේනමෙන් නොවේ තිමන්න බේනමෙන් නොවියේ තිමන්නගේ මම්මයා බප්පයා දීපනෝනි එම්මිහක දේක අන්ත බීගොත කී වගුතු ගිනවගෙන් ගොස් එම්මෙ පහම් ෆතිස් වීමා මම්මයා බප්පගේ ලෝ හොළුවාදීම දෙනේ තිමන්නේ කිරුපොදු එමිහොන්න දීපා දෙනේ තිමන්නගේ ආයිලාගේ මීහොන්න කිරුපොදු දෙනි මේ අමලකි තිමන්න මිගොතම් මි කන්තක්කුරි කමකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුගා කබූල් වෙදිගෙම්වා රඟල සාලිහ් අමලක වානම මිකන්තම් මෙදුවේක තිමන්න අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා දුවා දන්නව තිමන්න මෙන්න ජීපාවා මි බඩු මුසීබාතුන් සදානක් දෙපා ස්නවලබා හදා නෙට්ස් ගොතෙන් නැතිපා පුරවේ නෙට්ස් කමෙන් නැතිපා බඩු හිලකඩේ දරුවා තාෂියපා තිබි හාදුගා මේ මම්මයා බප්පයක් කුරි ඉහසාන්තේ කමෙ මෙදුවරිකෝ එකම් මෙදුවරිකෝ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කුරි දුආගේ සබබෝ ඒ ඔබ්බඩු හිලකඩු ආකත්වා හිලකඩු ගුඩුවාදේ වේනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉස්න ෆුල නෝනියා එකලාගේ පොළදුම්මන්තකම ඒ හිලකඩු එක්පරාතක කුඩතම් කොලේ ජීහි ආදේ මී අරවන් මෙන්නන් එබෙගේ මෑම් බෆන්න ඉහසාන්තේ වුමුගේ කුරි මතිවරිකම එකමුගේ බෑක්ක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුගා කියා වරක ලෝබි වඩගෙන් වාමලෙක් ආදේ දෙන් එනාගේ අනෙත් දෙකවලින් වෙස් එමිහුන්න වෙයිපාවා එම්මෙ හේෝ කමෙක් මෙදුවෙකෝ දුවා කරමු ඒ හිලගඳ මුලින් එක්පරාතන ජෙහි ඇති මිහුන්න ඒ හොලන් සලාම වෙලෙක මෙදුවෙක් ආදේ මී අල්ගොන් මෙන්ගේ මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අල්ගොන් මෙන්න කියා දෙබ්බාපාවා අගුරි वाहके नुवता उरीगे बाइके आदिसाय आदे हेंदी मालवन मेन्ना पर रीचंगे बेंगे नाम बसांगे कदर एमीहुन्न कुरंगे इख्तिराम इज्जत अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हजरतुगा एमीहुन्न लिबिगेंवा बोडु मकाम आदे अलगन मेंगे तेरे तीगतनेगे बुरुतो अब्बेस बेफुलको दुनियागा गिनदवा हुन्न बेनन्नुवा रिज्कु तणवस्मा बेनन्नुवा नुहुन्ना अलगड यगीन हम अलगन में गेतरे कोम्मे मियको सुम्मीद कुराने गिन दोस्त तकिगा अलगन में दुनिया के तिबे आदि हम यायकोगा अलगन में गे रिज्कु स्तानवस्वा अलगन में न मियदु लिबे एच्चे मादमा एक गिनपम अलगन में न लिबे अलगन में गे उमरुगा बरकत दब्बा अलगन में गेतरे हम कोम्मे बुद्धि सलामत मुरि मियक बेनुगा एकम बेसोई मागा की अलगन में नाम फैनना बेकुम कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुरबानी मन अहब्बा अन युबसत लहु फी रिज़्क़िही व अन युनसा लहु फी अथरिही फलयसिल रहिमा एमिहागे उमरुगा उमर दिगुमंगे दे मिहाया एमिहागे रिज़्क़ुगा तनवस्कन बेनुवा मिहा एमिहा गात्तिमागे कमदु गुलुं गुलवाश एम्मे गैम मिहे दिकावतो मिहागा एम्मे गैबानी गात्तिमागे कमदु गोतु एम्मे गैबानी कोंबई එමිහාගේ මම්මයා බප් එම්බීමා ගාත්තිමාගේ කම්ග ගුළුවන් ගුළුවීම මේ මතිවේරි දෙ ශරෆ් නුවත මේ මතිවේරි දෙ ඉනාම අල්ගොන් මෙන්න එබලිබේ අල්ගොන් මෙන්ගේ උමුරුගා බරකා ලබ්බා උමුරු දිගු කරා আদি හැම ඒගොතන් අල්ගොන් මෙන්ගේ රිස්කු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා තනවස් කරා අරකිනා බේෆොන්න සවාල් දෙදෙන් කීනේ බායේ උමුරු දිගු කරා ගන්න අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ආදම්ගේ දරියා බඩුගා ගර්භක තීමා बाकी मुद्दत का फोरीमा हिसाब फुरान अलब्बा एनागे उमरवणी अजलवणी दीपा इल्मरी विदाळवणी वरगिन तफात रावित वरगिन अक़वाल तक एक उमर दिगुमा बेहेगतु नेबोरी एन्नमो सेगतरे हम रगडु एम्मे एक वाहके की एई एमीहागे उमरुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला वर
gade barakat dabadi ei asu hagigatuga umuruge digumenuge maabodu faadaande salakan addiha haru sateka haru moda 30 haru maabodu mi umuruga faadaande faada huri e umuruge terega kureve kantaku uda umuregge sragalu kantattake kuravijjiya ekkala addihan moda sateka umuru libunu miha em koren ma heo ragalu mihaka begin gada algon menge terem barabbodu danna bekade algon men aduwaham shafi mazhaban nisbaba befala imam nawawi rahimahullah ekalege faan ge haya waral lakon ekalege faan duniya wakiwada punave gotum vecchiya tirihuge harta ko terega ekalege faan duniya du kore namu ekalege faan ge tariha ekalege faan ge foittaka ekalege faan ilmi khidmatta wala ala miha ko nubonane eha zuwan lawmuruga ekalege faan duniya du kore koffahuri masakkata deenattaka koffahuri khidma ege kiwa gotun enhasaru mihaku duniya golefa koffahunna baru masakke ekalege faan korwa wada emvima umuruge digumenekka no muhimmo kamaki e umuruga korave kantakuga Allah barakat lebum muhimmo kamaki emvima maamba faanna kiyamate evima emihunne ihsan terikan ada kurima mi rangalu heo nasibu emihage umuruga barakat lebum Allah subhanahu wa ta'ala ngani gotan hamdiswa emvima algon men ge hayatuga barakat lebum beenumwa kam bani nawa algon men ge hayatuga rizqu tanawas korba ediwada gannawani nama algon men nan wen emme faseha magaki maamba fanna ki honditu e maamba fani gadar algon men ge sikutiya abadus leage ekamagen olo ennoniya algon men naka mi mativeri maqam taka fore ade shakkenne maamba fani terega mammeyaka bappe be bawle ehnamus mi defaratu ge tere hakku bodi kaku algon men emihaga deterega goda ngalalan jifa wani moda ding algon men na emihaga deterega goda ngalalan angawa pawani kaka deterega ni algon men isnade jedan kode algon men mi demi hunge tere mammaya bappaya e deve fulonge tere algon men emme goda ngalalan jihe emme bodu ihtirame koran jihe emme goda samaluwan jihe mihaki algon men bandula bihe mamma algon men emihekki baduga nuwamaha nuwatuwas wanden heda kuri mamma e mamma ge haggu bappa ge haggu goren bolowenge emvima naamba fanna kiyamanterikan ada kurumuga emihunne ihsan terumuga aladumuga mamma ge haggu warabbodu e mamma ettaka algon men warabbodu qurbani wangi meje e mamma e konkala udaguletto ofudi algon menna e ma emihunge hayatuga e dariful badaddagen ulun duwaswaro e ufuli gura algon men paharigga firihenonna ekan tasawwarun korave algon menge manna ekan engeni e bura ebe fulunge nikameti haluga e nikameti kamuge terega e maabanu kammati ufuli gura menu ba kuruma hodudumwa eka veenegga emihunge haya e darifulak taka kurban korumundi emihun kani boni kahita konno ekamaku badu gonna darifula kaachi for poddinumuge niyatuga emihun arute gadakamun nam esechi deveto maseke korumundi emihun beenumaki emihunge darifula aniya nilimu emihunge darifulu furihama sihhatuga duniyan mukodu komme foda veenattes algon men tahammal koffana me guna kahala usulakum algon menge ma algon men na de terega kanda koffodi kitamme bodu guren ufulen jehunas kitamme bodu veden algon men ufulen jehunas ei ki algon menge daringe hakkuga ma bodu kamen nune guna kahala usulakum ebe fulon e man algon men mi duniya genna rakkate envima ebe fulonge hayatuga e darifulu duwasta boduwamunga se darifulu boduwamun badterega eta mudabutake algon menge man natta kurim envima e uriha kame kekkuri algon menge ma emihunna libe uriha benaka emihun hama ruhige ufadon ekan kabolu ko ketibi bihemuga e ara bena tadu algon menna egeni hame kadi machine dakka ware
rihum miya sateken arafiye nuata miyani warakan arafiye budima algon menna den kommes waraka bisna devene mihar den wara rihum waraka adevitti ekama wega ala vena ega wa tada ekak kamen algon menna ka tasab warus nukoro ekang engeni hama algon men bihe man envima mi bodu gurbani ei gurbani nonto ebe fulun ebi ei ihsan ter kamen nonto algon menna taka emme tadikki minwar e ara beenuge emme beenekki minwar ege badal algon menna devenu to deve algon men moli omoruga e ma bodallagen higa aulunas emiyum algon menna taka abi gurbani algon menna kege badalen deve envima e ko undogo ebe fulun mani fula e ma mani e kantaka kikkofa ema ege badaluga algon minge manna deterega khassa gotekga alamu veje embegen islam deenuga ves bappe puren boda mammage maqam mati korabba fawani bappe kiwe saadaage mihenno e darifula puriha harade kurumuga dobo fissade masakke kuri babba ena kambo hodu mattaka baguttan heda kuri guru ufudi ekijage babba enname sehuriha kamaka puren mes boda mamma ufudafa pura bodukamu e mamma ge ihsantarikan darifulattaka koffa wale bodukamu e darifulu ada koreje hakku mammettaka bodugendani rasul sallallahu alaihi wasallam ge sahabiyatu tregale faanuge ariha padagen sawal korabani man haqqun nasi bi husni sahabati e allah ge rasula timanna hekon hita emme bodan hekon hitam bi kaka meduai hadis pul korabbi ummuka kalege mammeya deterege hadis pul korabbi summa man den kaka deterege toy hadis pul korabbi ummuka kalege mammeya dewan hadis den anika sawal korani den kaka toy summa man ya rasulullah hadis pul korabbani ummuka kalege mammeya timman fa hatarwana baarage sawal korabbani summa man ya rasulullah allah rasula den kagatto edi manna he kom hitambe hadis pul korabbani summa abuka den kalege bakkesh bani ha bodu maqame mamme ihtiram kurum difa bappe be ihtiram kurum wekka angawa hatarwane hadis pul korabbi bappe ne samjeri was embima mammage haggaki war bodu hakki mamme ni ihsanterumaki aladumaki war bodu ka adiya amaya ikkotan emi e mammaya deterega nubakon hitumaki e mamma hituga jassa rovumaki nuwata e mammaya uredumaki ha bunuga rasul sallallahu alaihi wasallam hadis bul qurbani inna allaha harrama alaykum uquqal ummahat hama kashwarum allah subhanahu wa taala mannam uredum wani haram kurabba isnala mi hadis ugaves man khassa gote zikur kurabba mannam uredumaki kandelegen haram kamekya rasul sallallahu alaihi wasallam hadis pukor ke allah egoda bani haram kurabba inna allaha harrama alaykum uquqal ummahati wa waddal banati wa man'an wahati wa kariha lakum qila wa qala wa kasrat as-suwali wa idaq al-mal wargina kandattage kale faane hadisuga bayan kurabba shamil kurabba faare egetene manna emihun nam uridumaki haram kamekam bayan korabba den bayan korabbani wawaddal banat darin dirihutta wadumaki ves haram kam me dwalgon men dive mujtama karak kinam penna kame maruwaya nuata marunuani sal diha darin walda me karak kina habaru takum algon menna niharu aamukon ilmunda ade miyani tanekke paana holi terega nuata miyani tanekke fasganu terega nuata miyani beachegge miyani gujjaga walda fa Allah fenich kande elegen Allah subhanahu wa taala haram kurabba fa kame nurakka tere adabuge kurimacca emiha hadir kurigida fa be muri kame en hadis pul koragani waman am wahat adi ena emmi unna denje hakkutaka nudi hormaki ves ande elegen haram kameke ama egota enen liben nujehe ecchaga edi mihun kariga gunumaki ves ei ves haram kam
එම්විම වරගින කන්තත්තක මේ හදීසුගා මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වනි අංගවා වකරිහ ලකුම් ටීල වකාල আদি එබෝලේ කහල වාහක දෙක්කො මෙයනි මීහක පුඤ්ඤේ එහෙම් මීහක පුඤ්ඤේ මේ කියාගේ බීයෝගේ වාහක අනිකව කාර්යය ගෙන්ගොස් පාඩුගේ වාහකයේ හදීගතේ පොලේ එම්බෙසේගේ ඒ රගල වාහකෙත්ව නොත නුබෑ වාහකෙත්ව නුබලා එමියක ගුණියෙච්චෙත්ව නොත නුබනාච්චෙත්ව නුබලා එමියක හිතන් එරි වතකන් එච්චේ මිහුගේ තෙරිය ෆතුරා එතුබකි කඩේඩෙන් හරාම් කර මේදු දුනියාගේ වසීලත්ත තනවස් වෙගෙන් ගොස් ඉන්ටර්නෙටුගා මිකම් මියද මෙවැනි ආමු වබාකපි අපාද වත්තරගේ සයිඩ් තවගා එමියක හිතන් එරිහා එච්චේ මෙයන මියක ගුණ්‍ය මිහෙම් බියේ එහෙම් බියේ යෝල කියාපා එමියුගේ බයික් මියුගේ අබුරා ඉස්සද එන්නුම් වාගත මෙසෙමියක හිතන් එරිච්චේ දිමුන්දේ එමියක කියානෙච්ච කියමුන්දේ එන්නෝ කමගේ දෙකොළ බලා හගීගේ බලාපනෝනි යන්නීහාගේ දුලොම් එච්ච බේරකොක් ගෙන්වාන වකරි හලකුම් තීද වකාලා වකස්රත සුවාලි වයිරාතල් මාල් අදී බේකාර වංගමක මීහුන්නා සුවාලකෝ එද්ද ස්ථාදායන්නේ වංගමක පහතුන් දුවේ ඔලොමා මුදාහෙත් නබාගතුගා ඉස්රාෆකෝ ගෙල්වාලුම් වස්වණී මනකෝ එම්විමා මේ වරම අමූරි කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හදීස් බස්කොලේ මේ බස්කොල ෆට්ටෝම ඒ විදාලුවි මෑම් බෆන්න උරදුමකි අල්ලාහ් හරාම් කරප්පාවා එම්විමා මෑන්න උරදුම් මරන් නරකාදේ කමෙ අමේ ගත බප්පමෙන්න උරදුමකි අමන රක්කාදේ කමෙ එකමකෝ මෑන්ගේ හක්කු බොරුක මේ හදීසුම් වසල්වන් මෙන්න මෙවනි අංගාදිබ ආදී එම්විමා අල්වන් මෙන්න කන්නේ අල්වන් මෙන්ගේ මෑම් බෆන්න දේතරේගා ඉහානතරිකොම් හිතේක එමියුන්ගේ මකාම අල්වන් මෙන්ගේ හිතුගා කුඩකුරවේ කණ්ඩේ අල්වන් මෙන්ගේ හිතුගා එමියුන්ගේ මගාම දක්කුර විජ්ජියක එකශීගෙන් වාගතකන් එමියුන්නක අලෙන් දෙවේ අල්වන් මෙන් බය රට්ටේ ඉන්න කීවෙන්තෝ මාවඩ රට්ටේකම් බාගනි ඒ අල්වන් මෙන්ගේ හිතුගා ඔන්න කදරෙක් කිසාව එමියා කුරා ඉතුබාරෙක් කිසාව ඒ හුරිහා කමකපුර බොඩ අල්වන් මෙන්ගේ නාම ගන්නා දේතරේගා ඉතුබාරවස් කරජේන එමියුන්නා දේතරේගා යා ගුළුම්බස් පාට්ටන්නේ එම්බිම මම්මකි වර මුහිම් මෙහෙ හයාතුකෙන් එමියන් නුදිබේන එම්මිය එයි මම්මක නුදිබේනි හැම එම්මේ මම්මේ එමියාගේ හයාතුක හිදම්මෙ දාරිතකෙන් හොදියස් ඉතුරු මම්මයක එමියා කෂේ නුගන්නේ එයි හැම එමියා එනාගේ විහෙ මම්මනෝ එහෙම් මිහක එනාගේ මම්මය කෂේ නුවාන මතී හිතම්මෙ පාහෙන් හොදියස් ඒ පාහකු ඉතුරු මම්මෙ නුගන්නේ හිතම්මෙ කාසාදකෙන් හරදුකොක්ගෙන් වෙස් ඉතුරු මම්මෙ නුගන්නේ හැම මම්ම වානි මම්ම එම්විම ඒ මම්මගේ හක්කෝ අල්ගොන් බර පොඩන් අදා පොඩන්නේ එකන් එගේ එහෙන් වාපියා එහෙන් හදීසකම් අල්ගොන් මෙන්න එකන් එබෙන්ගේ එහෙන් වාහකේකම් අදබුල් මුෆ්රද් අල් ඉමාම් බුඛාරි රහිමහුල්ලාහ් ගෙන්න වාහකේ මීහක වයස් අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න් අබ්බාස් රදියල්ලාහු තාලා අන්හුගේ ආරියුක සවාල් කරනවා එකලේ පාණකි ෆත්වා දෙබ්බා මීහුන්න ඉල්මු ගන්නා දෙබ්බා අගෝරි දන්න බේකර එගොතුම් ෆත්වා හොදුමුගා කන්දත්ත සාෆ් කරම් වෙලින් යා මීහුගේ තෙරේ මීහෙ ඇස් එකලේ පාණුගේ ආරියුක ගන්නවාදී ඒ ඉබ්න් අබ්බාස් තිමන්නා अंगी कुज्जक कैविन्य हुशेडी एनाया कैविन कुरुमुगे बेनुमुगा एकन तिमन्ना हुशेडी तिमन्ना बर कंगोस्के एकन कोरायन तिमन्ना कम कुरिमतिली एकमको कंतम मिली गदकी एना एहन कुज्जक गुळिगे एहन कुज्जक गबूलको एना तिमन्ना यन इंकार तिमन्ना दोकोल्ला मिकम आ रुळीगा तिमन्ना मिकुरी ए अंगी कुज्जा मराली ना आगे की पुरवणु कंत करन नुगा बोडो अमले एना गारियंगा रुलिये की सावु गोस मीहा को मी मराले बोडकी फाफाले तेरे फाफे का मरागड मी एकोदक बेस इस्लाम नी मुद्द पुरा कमेन्नो अंगेने की हब्बु गानुवा अंगेना गट्टका अमिल्ल पुराण दुब्बाल नुवता एना एम्मिया का रट्टे वेगे एम्मिया उस मराल मीकी इस्लाम दी मुद्दा पुरावा एन्नमस मीनाया मिमिहा मिविगो तकी मिकम पुरेवि कोम्मियागस कोन निमिफेयो पुरेविगे देम मीनाया कोम्मस काले ईमान कमे न्यासगे तकवा वे कमे न्यासगे मि पुरवुनु बोडो को इता गेनेवि
mikamun den ebbes kala salama boge jaagain wetto baram wegen erun nabi emme bodu ilmu beriya ibn abbas ge ariya aswa dannawani e sahabiye timannaya mikamu tawba wegen ragal gote ego inni ibn abbas vidalwani kalege mamma duniyega eguri ehdu ena vidalwani nonege mamma niyay fera den ibn abbas vidalwani hembejiya Allahu mauga istighfar ko tawba ekamat derave tawba hakwegen baguda tawba wegen tikusha Allah ta'ala Allah gadratu maafan edese erun Allah subhanahu wa ta'ala karege atikamu salaam minju kodden fa swalo bete algon menna bes kipe to ibn abbas mi bodu kokkogin ama mamma duniya gahurito swal kore ega hagigata algon menna kan adi nege kinekkam mi gani mamma duniya gahurito swal korabani baram mohimma kame goti ehmege hama swal algon menna ufedun gota tabi bekalaka ato radiyallahu ta'ala ato vidalwani timannege swal kene ibn abbas kipe to emiha kare mamma duniya gahurito swal kore ehmege ato ibn abbas kore swal korabani kale pan enage mamma duniya gahurito kipe to swal kore vidalwani timanne kan nenge Allah ge hadrata boda kariwane hin gote mamme ne ko hitaren ehmi ma e paapa kore ko huri miha e bodu paapaga ege terega hurima Allah kariyu mattaka tauba mattaka ekamuge wasirate kigodon emiha ge mamme hiyokon hiton timanna egota deke tiyena ge mamma duniya gurito swal ko isnawalalla e Allah ge hadrata kariyu moga Allah tauba moga Allah ge ruhi wadigatun hasil kurmoga lamba fanna wata mammaya hiyokon hitun ibn abbas ge wada gannawa ehmege emiha koren swal korbe mamma duniyaga e bahuriye enamas emiha ge mamma duniyaga neti maden qur'ane kamenne dingonnani kushe korevijjiya ei bodu faapya kabias tawbawe istighfar koro dan Allah mi matigeli korabbi mammaya bappya moreduma kives hama bodu faap mihum meruma kiyes bodu faap diri hutta mihum waluduma kiyes bodu faap amille danjehige maruma kiyes bodu faap ekam medu paragina mihun fashion ek bodu faap en fashion embima ehennamos ei war hitama kurika ei kandelige harakan nattan amille nafsu dubwal nuwata ehen nafsu dubwal nuwata emihage maamba fanna muredu mihako meron sihuru hedon mi huriya kamkamaki bodetivegemba faapa kinetto kubato bodetivegemba faafe kubato bodu faafe algona swal fede bai fara ilmari meba kiyaye udifaafe bodeti faafe ki ei duniya mati gege maccan hatte kandeligem ba nuwata duniya mati ga bodwegem ba okubate nuwata emiha dawnatin hurikama nuwata ei shaytani amalekama nuwata qiyamat wa hum ki adaben onnanekama nuwata narakage adabu ena hurikama efata gotaka e pura faafe ga buligen yassa wa komme kamaki ei bodu faafe embima ei rabuyas maswaleke dibenu kuriyas zine kuriyas mi kiyane kamenne miwattaroge huriha kankamaki eya duniyega haddu kandeeligen ba adi qiyamatwahum biruhuri adabu miyaka muri kanka embima mifada gotaka ebbes faafai sifa kuraligen asiya em mikiyani ilmari mikiyani bodeti faafe embima mi maamba fanna heyokon nuhita emi honna malanuda emi honge kurimatiga hoturu echeti gowa launaddi hedumaki ennamas algon men warak boda rakkaten nuwa kame algon men maamba fa kurimatiga kommekches ki algon men ka nenge mi aragana veni bodu faafe kakkame ahlus sunnah wal aqeeda wal jamaatu ge aqeeda ga wagotuge mati bodu faafe ka qura miha ena e mani Allah subhanahu wa ta'ala ge mashiyatu ge dahde ekalaange irada funo qiyamat duhum emihaya faafu fussawana nuwata adabu debanya adabu debba
ಎಂಬಿಮಾ ಎಫದ ಮುರಕ್ಕಾತರಿ ಕಮೆ ಅಳಗೊಂಡೆ ಮ್ಯಾಂಬ ಫ್ಯಾಂಡ ನುಕಿಯಮಂತೆರಿವೆ ಎಮಿ ಹುಂಡ ಇಹಾನತೆರಿ ಕೊಂಗಿತು ಮಕೀಸ್ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಇದುಹಾಕೋ ಸಹಾಬಿನ ವಿದಾಳವನಿ ಹದೀಸ್ಗಳು ಕೊರಂಗನಿ ಅಲಾ ಉನಬ್ಬಿಯುಕುಂ ಬಿ ಅಕ್ಬರಿಲ್ ಕಬಾಯಿರ್ ಬೊಡತಿ ಫಾಫಾಗೆ ತೆರೆಯೆಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡತಿ ಫಾಫಾ ತೆರೆ ಫೋನ್ನ ತಿಮಂಗಲೆ ಫಾನ್ ನುಗುಣೆ ದೆಪ್ಪಂತೋಯ್ ಹಾಗೆ ತಿಮಂಗಲೆ ಫಾನ್ ಗುಣೆ ದೆಬ್ಬಾ ಹಿಂಗೆ ಬವೆ ತಿಬೆ ಫೋನ್ ಅಡುಹಾನಮಿ ಸಹಾಬಿ ಗೀಗೆದೋ ವಿದಾಳವಾನಿ ಅಲಾ ಯಾ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ನಬಿಯ ತಿಮನ್ನಮೆ ಅಡುಹಾಶೆ ಮಿತಿಬಿ ಕಲೆ ಫಾನ್ ವಿದಾಳವಾ ಹದೀಸ್ಗಳು ಕೊರಂಗನಿ ಅಲ್ ಇಶ್ರಾಕು ಬಿಲ್ಲಾಹ್ ವದಮ ಕಮಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಶಿರ್ಕು ಕುರುಮೆ ದೇವನೇ ಹದೀಸ್ಗಳು ಕೊರಂಗನಿ ವ ಉಕೂಕುಲ್ ವಾಲಿದೈನಿ ಐ ಮ್ಯಾಮ್ ಬಫಾನ್ನ ಇಹಾನತೆರಿ ಕೊಂಗಿತ ಮೀಹುನ್ನ ಮುರೆದು ಮರಬ್ಬೊಡ್ಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಶಿರ್ಕು ಕುರುಂ ಐ ದುನಿಯಾಗ ಮಿಮಿಮ್ಮತಿಗ ಇನ್ಸಾನಕ ಕುರವೇನೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡು ಫಾಫ ಎವ್ವರ ಬೊಡು ಫಾಫ ಎದ್ದೇನೆ ಮೀಹ ಕಶೆ ಎಬ್ಬೆಸ್ ಇನ್ಸಾನಕ ನಿ ಬಿಮ್ಮತಿಗನು ಕುರವೆ ಜಿನೆ ಕುರಿಯಸ್ ರಾಬಿಯಸೆ ಹುರಿಹಾ ಫಾಫತಕ ಕಬ್ಬುರೆಂವೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಶಿರ್ಕು ಕುರುಮ එකලාංගිය මේ බැක්ටීරියා කොහෙදුම එකලාංගිය ખાસ කරම්බා පාවා අරුකමෙන් එහෙම් පරාදකම් අමුරාලමකි ඒ දුනියක පොරවේනේ එම්මෙ බොඩු එම් එෆාතියා විදිවෙන් අල්ලාහ් වගේ මා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරගනි ඕකල් වාලිදයින් ඒ මෑම් බෆන්නා දුකියමන්ති ඉනේ උන්නම් කියපු නුහිතු දැන් හිසාබුන් අදි හදීස් නිම්මාලෙද්දී එන්නෝ වකාන මුත්තකියම් ෆජලස් රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මෙහෙම විදාල වීරුගා ඒ ගොඩයි ෆාමත විදාල වීරුගා ඉන්නේවි දෙගිලබ්බා එකමක අදි විදාලවම් මුලේ මුහිම් වෙච්චකි වඩකමු වකාන මුත්තකියම් ෆජලස් එහෙන් දෙගි ඉෂින්නවාගෙන් ඉන්නවාපා රංගලන් හැම ගිහිලා අනිකාවේ ඉෂින්ද වඩා මුහිම් වෙච්ච ගුණකම් වීම එකලෙක් පානුගේ ඉෂින්ද ඉන්නවාගෙන් ඉන්නේවි හයත් නොවත සිෆා බදල් කරමු එම් විදාලවනි අලා වකවුල ස්සූරි වෂහාදත ස්සූර් හදීස් ප්‍රකරණි දෙක් කල බොඩති ෆාෆතව දෙරෙන් බොඩති ෆාෆයි අනිකාවස් විදාලවනි එයි දෝබු හුවාකො දෝබු වාහක බුනුමා දෝබු හුවාකො අර ෆසේහකම මියදු දෝබු හුවා දෝබු හෙකි දෝබු හෙකි මියහු දීෆා මියදු bain mujtama da hoga bain miyuge terega aade fawa kame fasadega rufiya dogume aran hikam hoga duniyage koda koda muda kolaka koda koda faasa kolaka mi bodu kofaya bodu wagemma ukubataka algon menge nafs durban kolla algon men eteren bayak mitbi kayya aran hikam hori kame algon men kitamme mudale dinas kitamme bodu maqame dinas algon men dowheki digen nuwan ei emiha Allah subhanahu wa taala suwalu qurban amana emiha ko hekiden gehani ena yaqimwa kamigga ena yaqimwa kodakan ena ekamet dekunu hotaka miha ko gunawatakan heki badal koddagen nuwan endima warabboda samal velabanje kame miha dobu huwa kokken nuwan rasul sallallahu alaihi wasallam ekalen faanu hayat kale pan ishinde inne bikoy badal kurabba mikama ummatuge mihunge samalukama gennawa embi margon mai warabboda rakka deri manje kame naamba fanna kame hituma shirukono ko ekankam duruma adihama egota algon mai jogom huwa ko gennawa algon menge dulum duniya e kuda muda kola kattaka algon menge agu ಬಟ್ಟಾದಾಗೆ ನುವಾನೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ಇಜ್ಜೆಟ್ ಎಲ್ಲಾದಾಗೆ ನುವಾನೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸುತ ನರಕಾಗೆ ಅದಾಬುಗೆ ತೆರೆಯ ಎಲ್ಲಾದಾಗೆ ನುವಾನೆ ಆದೆ ನೀ ಮ್ಯಾಂಬಫನ್ನ ನುಕಿಯಮಂತಿರು ಮಕಿ ಎಮೀಹುನ್ನಂ ಅಳಾನುದು ಮಕಿ ಎಮೀಹುನ್ ಹಿತುಗಾ ಜೆಸ್ಸು ಮಕಿ ಪರ ಬೊಡು ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡತಿ ಫಾಫಾಗೆ ತೆರೆಂಬಸ್ ಬೊಡು ಫಾಫಾ ಆದೆ ಎನ್ ಹದೀಸೆಗ್ಗ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕೊರಬನಿ ಮಿನಲ್ ಕಬಾಯಿರಿ ಶತುಮುರ್ ರಜುಲಿ ವಾಲಿದೈ ಒಡತಿ ಫಾಫಾಗೆ ತೆರೆನ್ನೆ ಹಿಮೆನೆನಿ ಏನಾಗೆ ಮ್ಯಾಮ್ ಬಫಾನ್ನ ಹಡಿಹುತುರು ಎಚ್ಚರಿಗೋ ಸಹಾಬಿಗೆ ತೆರೆಗೆ ಎಕ್ಕಮೆನ್ನೋ ಮ್ಯಾಮ್ ಬಫಾನ್ನ ಹಡಿ ಹುತುರು ಎಚ್ಚರಿಗೋ ಆಹೆ ಎಮಿನ್ನ ಲವಣತಿ ನುಬಾ ಎಚ್ಚರಿಕಿ
එම්මෙන සහාබි සුවාල් කරපණි එමියාගේ මෑම්බතන්න හඩිච්චි කියන්නේ හියේ ඒක මියා කුරාන කමෙන් හියේ වාගේ වාගේ ආමි දන්න කමෙන් නෝ එබේ ෆොන්නක එගේ කමෙන් නෝ එමියාකට ගා ඒබොඩ කුර්බානි බි මම්මයාසා බප්පයාදී මෑ හඩි උතුරෙච්චිකෝ එම්විමා රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මෙහෙන් හදීස් කුල කරවීමා සහාබි විදාලවනි වහල් යස්තුමු රජුල් වාලිදී එමියාගේ මෑම්බ කන්නාදී මෑ උතුරෙච්චි ගෝවානේ algon men eswado fede to miha okey algon men emmen karagina danna kame hama mamma yadi maya nota bappe yadi maya ama hitan meriha ichi algon men goa yes sah means mu'min ebe fonna tasawwur usnu korwe kala kame vedana kama ekma algon men adaka daga ni tafat ebe fonna algon men na ori tafat algon men adaka daga wa kame ama hin nuruhuni hitan gaha ichi mamma yadi maya nota bappaya dina goala fa eme robbala fa ena dana tanaka me algon men barabboda samaluwan pechchakala algon men me mamme adina nota bappaya dina hadi huturu ecche bunega iruga e mamma paarigga nota bappa horedane umur duwas vela fa ege badan muhite halatu ekama go tibe kono tasawwur kollawa algon men mamme nota bappaya dina huturu ecche bunai nota eno gotakan emihunna muamala kuraru emihunge hitak marane che ekkala timanna nunida bodukuri timanna atu oi moriya ecche dige bodukuri dari fulo miyadu timanna poren iskolan diguwa timanna poren gaaga baaru jehunima timanna dekki mono bala timanna komfada beenen he midibeni mi duniya timanna naanam smarangal ehenge sihsaswa timanna mi darifulu bala borunu korawonnama kiha rangalu he vesikanga embeva e ihsas kurabene mammyasha bappeya emihonge adi dulum ekam bayan nukuri ekamako emihonge ihsas tahuga e ufuli bura hama video e fenna ege mihonna fenna munda timanna bala mi darifulu taka timanna mi gurbani miyani duwa hekka miyani hospital ekka baapdagen kuri faruwa miyani ganekka miyani bura timanna ufudi timanna haaluga jegen golongeru miyani miyaga tul daarinagagen mina kaandini mina bondini e huriha bore mufuda miyadu timannage gaaga baarenne difa miyadu timanna nikameti lima timanna kada de bala emihun baduwan qur'an baalu nitaka emihun gaamus hewadigen dulan duwanu kuriya semihun pitum baduwa qur'an emihun hitum e darifulattaka daunette pahariga e govi ecchege badaluga ecche bonepinama atuge nuwata kaage hamadayen atuge dawane kamuge bira pahariga moonu matiga nuwata pori matiga ecche nogone agamadullagen horidane ekamako e mammeya bappage hituga wa kekulumo gayega huri asaruge godukamo algonan hama yagin hituge adin hama gina bayaka baduwa kore embi mai furusatu algon men maamba fanna digen nuwani algon men ade derega kudakom vesibbaru kame baaba kahala chance ves algon men ge maamba fanna digen nuwani ade ei waran nurakka terikame embege sahabim vidalwani sahabinnaka nege bigotam mihon katta qur'ane kame e tasawwur ve sebe fon nokorave kame emiha ko emiha ge maamba fanna uturajji goa hadani rasul sallallahu alaihi wasallam hadis pro korabani ade mihun kiyane yasubbu abar rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu fayasubbu ummahu hadis pro korabani mihako ehem mihekki bappe mihunna misne roda kali me sifan was kiya de bekale wahage ki seeda direct ko mihaka miya ammaya ecche wahage vidalan hoy vidalwani ehem mihaka dimaya miha ko emihage maamba fanna dimaya ecche govima emiha ek furatama govi mihage maamba fanna dimada ecche govali wahage ki miha ko ehem mihekke mamma ya dimaya nota bappa ya dimaya adi huturu ecche kiya biya emiha roliyasge ek furatama govi mihage mamma nota bappa ya dimaya huturu ecche govali ehli amikan pura amilla mamma ya dimaya mehem miha ku labba huturu ecche gowa meduwervi mihaki ka ekamoga furatama isnege mi
fortama em mihege mammage abura izzata puturu eru miha ena meduveriwani ena ga amilla mammaya bappaya puturu echegu embe rasul sallallahu alaihi wasallam ekota hadis kuragi ade ekota isgoane e em mihege mammaya moda bappaya dina goyina emiha e goy miha ge mamma no bappaya dina adi puturu echegu goane ege swatte ekoma kalwan me miharo evattaru es dugolla ma kuriga me ekono deji adgotan algon me ma kuriya jela mihiri algon me miharo e miha ko meduveri koggenne no algon menge mamba fanna di bang echche goni sida monomati urimati ga horege itan meriha echche kom bawala echche gwala algon menge algon mennaka eki ma bodu kamakase ma eki noba kamakase algon mennaka noisne age waran hitama huri dera kame algon menge mamba fange agu algon menge hituga nuwa oriha lobeta hamnapta algon men mamba fanna kuranjihe kadar e izze algon menna kurave kama bani nama algon menna ki dunia akhiratuga imme baji vermi Allah subhanahu wa taala mikama algon menna amur kurabba fawa etan ayataken algon menna kiyeta qur'an mulwage bala hedima fenna kiyeti Allah wahi kurabba fawani faqad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana Allah subhanahu wa taala amur kurabbaye Allah nu nge faradaka algon nukurmasha ekalaange shariku nukulawmasha mama fanna ihsan teruma emlima warabboda algon me rakka teriwanje ahi kurabani imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma faqul lahumā qawlan karīma wara rīti ibarātakum wara mola Allah subhanahu wa ta'ala ekalaange mi aaya vivani naanga fanna kanta kurambi goy bayan kar deka algonge naksasha emme ha dobeta hunna aptunen iltimas kurani mi aayen algon me bala bisna fikur korwa algon menge hayatun kuda wagutu pade desh mi aayatuga fortama Allah amekane algon kurmasha sharikun kulawma amur kurabba fa naamba fannan ihsan teriyuma amur kurabba adi ege tere mihako boduwe umurun doswe halatuga emihaya baddal vejjiya emihun wata ekaku e halatuga baddal vejjiya kanta kurambi goy wahi kurabani fala taqul lahumā of mi mimmaram besnuna arabi bahuga ai miha hinhama nujehige anga mukunna emme koda ibarat emi emimmaros nammaya ko nuwata bappya ko kamakan edijjiya nuwata ekojjage darifuluge kibaen kamakan edijjiya e mimbar nuruhe kamage kudaves mimbare emi hunge e demiyage korimati ganu dakka algon men hento gantu algon misnala mi ayata algon men amal taka hori kafa Allah ay kurabani of mihendes nuguna algon men ege badaluga mammaga etifare jahan nuwata bappaga etifare jahan algon men dunun dawnak den ichi Allah ay kurabani of ivarves nuguna re emiyuge gadar ma macche emiyunne ihtiram kor hituga nuruhon terikamuge kuda percentage nubaba farigga ede kantaki mihaya nukurave kamaka farigga eda ebe riti gotakan emihun gabulu korave gotakan eti gunade vidan ekan mihenne koraveni dobiwa mamma enot bappa mihenne nikam moti emi ubane ufa ega badalama ti comment nukuraveni alemenna kan nengena mihar nikan kan onna gote emi honne ihsas tan ituru wegen go suliyanna emima e fursat algon men digenwa Allah ay korobani wala taqul emi honna of mihen bismillah emima warabbodan algon men rakka teriwanje adi bay korobani wala tanharhuma adi edemi honna adula bara nikche bismillah bara nikche bismillah ingamanu jeke ruliyanna bawta sannan bay far miha abadu hamekano honnani bay far rulivesasa ekamaku e ruliyayas ekanka mamba sanna ege kiti kan vidakka ಬಾರಂ ಅಡುಲ ಹಳೆಯಲ್ಲ ಎಮಿಹು ಕುರಿಮತಿಗೆ ಎಮಿಹು ನಮ್ಮ ಹಾದವಾಗುತ್ತ ಹೆಚ್ಚೆ ನುಗುಣಾಶೆ
وقل لهما قولا كريما ede mihunna punashe kon kahada bahe riti adumatiri ogatiri bas amma wappe akama kodijjiya amma ni kotte ekame biha amme rangala kufar na ko riti kon emihunna baga dakka emihunge lobi libe gota moli hayatu ole ei qawlan karima ki riti bahun emihunna baga dakka emihunge hita ufavel kan libe kahada gota emihunna baga baimiyun emihunna ihsan terikan ada kodde irugaves kalmuna hada godaki ege fahadu vecche digaves den ekkalmuna naamiyatiye kiya kala godaka chidevelaman sari niram podugajje kamennon he timanne komme parak mikala kamenne beje komme parak balilege me miya boya hospital e daanga beje komme alala be age ekahala ebbe secche dilummes bonegen noane ege badaluga emiyunge hitan mufawer kallibe che gunanga emiyun baliliyas emiyunge carrier ziyara ko mammae awan ragalwa ngoleshe har haade dere melove misalaka nefada ibarat beenum kokgen emiyunge hitan ningama johum eneste mi darifulo timanna adeterege alada ka mi darifulo timanna duunu koddaneka e maambe fanna ihsas koddije mamma korimati ganawada bappa korimati ga timanna mamma de ganawada bappa de lomiyo me bunmaki huturu kamenno lomiyo me timanna ge hashikada pure timanna ge me abitarenna pure ti mamma bappa ge abu timanna korimati ga bode faalo bunmaki huturu abu kamenno emihunna eterega alala kama ekama samaduwa ka darifulu adi komme tanegga kariga netas masakkatuga wahutan heda kuriyas e darifulu timanne ade eterega abadles visnaka mamme nuada bappe ihsas koddi bahurumaki e mamme fanna waran warwada hibbari dibeka ekan tajriba kurami hunna warar reach ekan nege ade den Allah wahi korbani nikameti kamuge fiya e demihun nattaka tirikoyash lapakan korimaccha ngarar uppafa emihunna korimatila iruga e usul bodakama enage habatukam bodukama ekanka naama fanna dakkan ulekama ekanka nokurasu ei ekanka dakkanje nuata maqamen nune mamma kariyat dar nuata bappa kariyat dai hama kuda kujjaka vegen nikameti vegen dash pahareke vedana bodu maqame kule mihaka nuata bodu kumfuniyegge manager ka pahareke vedana ekamaku ena ida airaga ena ki bodu mihe ena eka masuriya ka mufuda mihe ena ki eta bike ge zimma ufuda bohaka vedana ekamaku emiyage mamma no bappa kariyan anneruga ege dakkagenna mamma bappa kariyan anneruga baanjeni ekkada mammage enikame mammage no bappage ama nikame dariyaka emiya korimati ga nikameti kan dakkan jeni emiyun ade terega oga tereka dakkan jeni ofiyuga genkule usulta e ge banuge kurin ekankan dubba danje e ofiyuga ekankan monna noda masakke kura tanuga e kura gotakan ekankan monna ge teriya banima enage mammeya noda bappaya kurimati bima den e hisabun ena ki hama emiyun ekkada darifulu embi emiyun ade terega ama nikameti kamakuga kurimati ganje den Allah wahi korbani emihunna heo dua koddeshe ei emihun kudairu badabul kuri ege badal emihun heo jaza emihun ekamattaka darifulu bala enguluni ti ege heo badal dinume gotum abadu emihun nattaka he dua kurash ema algon men abadu salgon menge amilla nafsa dua kura komme paharaku algon men namba kanna emihun kuriyama sihhatu galabbato emihunna hewkama tawfiq debbato duniyega hewkamuga emihunge umur dammawato mikankama algonme he dua abadus kuranje emihun marwe gospawani nama emihun nattaka Allah ga rahmatan waskot din washa kabbaluga emihunna azabun salamakot din washa emihunna dati undagu emmeha kanduttakum rakkatari kot dinuma algonme abadus dua kuranje e algonmenge konuga elifawa warabbodu wajib algon men me hisab terika furihame ada koddin kama bani mi duaage sama medukenu men nedi algon men ge naam befanna koddige naam befange badu duaayaki waran rakka de kitamme kolleve kamaku paharega mamman wata bappa uliyanna gote degen emihun duaay koffirama emihage hayatu gares
ula wata rahadu maki kashinga al-Imam al-Bukhari rahimahullah ekale fanu sahihuga nerubafa hadise ga asfare Jurayj kiya alugeri kiwa walan alugeri zahid taqwa veri man insan ekale fanu sunna roda hippema reya kon kurma dualwes naful namaz ta koraguma ga ekale fanu haya kiyada korma edduagu ekale fanu namaz sunna namaz hunnawani ko mamma pommes kamaku beenugege Jurayja dualpa e mamma e darfula nikan hasbala Jurayj hunnevi sunna namazaka hitam yarani namaz dukollam vibaye dukollafa mammage wa kaduhan dam vibaye moga namaz kuriye gendaniye namaz nimala sunna namaz mammen ade ei sunnate mammen ada koranje haggaki wajibe ema mamma ye gowadam ijabadinu awda ko bodu ekama iskande je nennamas Jurayj kanta korabbi gotaki ne namaz nimmale apa awa daaniye hita namazuga kuri ehindu mammage hita eri echchakon mamme darifulattaka badu dua kora oba pommes kame dunia matiga dekkewon eri rulige saabu micchu gulo kinetto ye zahid alwaki miha ge boduga eligen ai aadaane muslimaku e semiha ge hitu ganwa demiha ge namuga eleng beenu nuwafada hadi mududar ei zine ge tumma ade tuhmaten eluma kiwes eive sama wara hadi eme mivi gotaki Jurayj ge boruga mi eloni tuhmat noba fasik fajir anghena as Jurayj wahaga dakkam beenu Jurayj gar gunani men kam beenu enna mes Jurayj kam inkar kore yala timanna beenu nona timanna ki kali beenu ni angem miha den migota gulum baapani miha bodage emme fa bakari hui appa miha ka zine ko ege sababu e angem miha dariya kude e darifulu libunima e angem miha gunani mi Jurayj ge dariya Jurayj ge bonuga eon noba adi mudar tuhmat eligin mi hagigatuga mamma ge baduwa igotaki mi alwere miha ge mi noba tuhmat adu ifa mi hunta ruliyas rabbege eyagotan ya sena alukam kurangin alukam kura adan tala himun kolla kon alukame kura gange ade tiwar mihen none waram adi mudar ko micche goa tikala mi alukam kura mulene kamen nete kiya warak ena diba namese fasik fajiru amalu ezahid alweriya gani bariyevege ennames tuhmat mati mamma ge badu duwa ge sabu elifa e tuhmaton bariyo mattaka Jurayj wudu korabage wadaage ge darifuluge kariga vidal as vidalwani e kujjay kale bappe ki kaap kuda kujje baagum dekke kujje ennames Allah ge moidisan Allah subhanahu wa taala kamaka nirala korabage nama salih adutakon ekamako minjuko salama korabam vejjenama ekamoge ebbe sababe medvere korabas ekala irada funu ekame bagutum vegitta kam ligotaki Jurayj ehen gunuma ekuga e darifulu e koda kujja gunani timannage bappe ki miyani bakari hui happa mihai ehen wima hisabul peshige Jurayj ekamu bariya rashuge mihum Jurayj karin edeni e Jurayj timanname rana rihinti algam purata bina koddesha nichi ehem bunima Jurayj idalani nuneke egodan haddawane kamen nete ama purimme surigota ledi gadam ekan bina koddesha ehmi malgodaga mi pointaki mi wahaka baduduwa mammage jehidaneka mi baduduwa jehunima den Qur'an kamen ekame dima wa ehmima Jurayj yofal sawale takwa ver zahid miha bes mamma ge baduduan salame nugi
එම්වීම අල්ගොන් මේ මෑම්බ ෆෑන්න හිතුගේ ජස්සා එමීහුන්ගේ ෆරාතුන් බදු දුවා ලිබිගණගෙන් නොවානේ අල්ගොන් මේ එමීහුන් අබදුව සුෆලුගා බාතිබ්බා එමීහුන් නා දේතරේගා අබදුව හේවකන්ත පුරජේ රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දුවා කෝ බදු දුවා මීහක පුරබඩ රගිම අම්ෆු රගිම තින්ෆා එමීහන් හලාක ගෙල්ලුම් සාහබි සවාල් කරන කාකත්තෝ ඇති බදුවා hadis ප්‍රකරණ එයි එමීහාගේ මෑම්බෆා මුස්කුලි හාලුග දිමාන ඒ එමීහොන්නන් හේවකොන් අන්ත කොද්දීගෙන් ස්වර්ග නොවදවුණු මීහා එමීහා හදාපු වාගේ කේ වර රගල ෆුර්සත කියන ගෙල්ලුවා මම්මයකා බප්පයකා මුස්කුලි හාලුග දිමාන එමීහොන්නන් හේවකොන් හිතාගේ වරබොඩ ස්වර්ගයේ දෙවිදා එම එවගුතුගේ බේනු නුහිති මීහාය රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බදුවා එලේ පාන කිම්මේ ඕගාවන් එම්මේ ඕගාතරි නබිය එකලේ පානුස් ඔබදක් කන්තපුර එහෙම අල්ගොන් මෙන්නේ බෙන්ගේ මෑම්බසාන්ගේ අදර ඉස්ස අල්ගොන් මෙන්ගේ ඉස්ලාම් දීනුගා එමිහු මතිවෙරි කොරපාෆාව මිම්බ එහෙම අල්ගොන් මෙන් බරකොඩ හේලා තිවෙන් බෙජ් කබේ අල්ගොන් මෙන් මෑම්බසන්නා දේතරේගා රක්කාතෙරිවෝ එමිහුන්ගේ හක්කුතක රක්කාතෙරිවෝ අල්ගොන් මෙන්ගේ මෑම්බසන්නා අල්ගොන් මෙන්ගේ දුදු උඩනම වෙස් නොවත අල්ගොන් මෙන්ගේ අතුම් උඩනම වෙස් එමිහුන් හින්නෝ රොේ කාලා කමෙ බිය නුදිනෝ අල්ගොන්ගේ දුආගේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොඩෂා තියා එම්මෙහා ලෝබති අහුන්නා අතුන්නා අල්ගොන් මෙන්ගේ මෑම්බසන්ගේ හක්කුත ඒගේ ෆුරියම ගතුගා අදා කරමු ගේ තෞෆීක් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොඩෂා එම්මෙහා අහුන්නා අතුන්නා දෙමු ආඛිර දවානා අල්හම්දුලිල්ලාහි රබ්බිල් ආලමීන් السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله الشيخ عنا وعن المسلمين خير الجزاء. هذا موضوع كي برا أثر قرباني هذه ندبو موضوع هم من أنجتي خاصة كتيجا مسألة وني أقول من كتيجا عام وفا ما بفعلنا ඕගා තරිකොන් හිතුමා හේකොන් හිතුම් වනි මුලින් හින් කාලේ ගොතක ගෙල්ලිගෙන් ගොස්ස වරම් මදු ආයිලා තහකුන් මුනි මිකමෙ අලගොන් මෙන්නක පෙනිගෙන් නුදේ කොමෙක ෂේඛ් වර ෆුරිහමේ මවුදු ඉන්සාෆ් කරබා වර දියුක වර තෆ්සීල් को ෂේඛ් බයාන් කරවි ෆදාන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කීරිත කුර්ආන් ගේ හතරු තනෙක්ගා ඊලාම් හැමකනි අලුකන් ખાලිස් කුර්ම ඉංගෝමා අකුගා හම විද්දාගින් නාම් බෆාන ihsan terima hekum hitmanga wafa kamga muhimmu kamaka adi hama ehemme ehin ayateka Allah subhanahu wa ta'ala ufaddawa ni'mat debba hidayat dekwa mi hurihaga me fure muqaddabi kamataka ilaha shukuru riyuma akuga namba fanna e shukuru raddu kurmabis angawa fare ibn Abbas radhiyallahu anhuma Qur'an ke tafsir तो कुरान तर्जुमा कुरमुगे तर्जुमान कुरान मी उम्मत के एम में बड़ो तर्जुमा इल्म वेरिया विदालवनी अल्लाह सुब्हानहु व तआला कीर्त कुरान के तीन तनेगा तीन आयतेगा देखा में गुड़वा ගෙන්නවා පාවේ කොම්මේ ආයතෙක් मी देखंत मिगत गुड़वा ගෙන්නවා පවාරු ඒකතරෙන් කුරීගවා කන්තත් ෆුරියම කුරිකම්ගා අවියස් පහතුන් අන්න කන්ත ෆුරියම නොවාකම බානම එකමෙන් ඒ ෆුරියම වෙගෙන් බාකමෙන් නුනේ විගතුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා कीर्त कुरान का वही करवा पवे अतियु अल्लाह व अतियु रसूल अल्लाह कियमत तरिकन अदा कुराशे आदि अल्लाह रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कियमत तरिकन अदा कुराशे मी अमरगा मिवा फदान अल्लाह ताला कियमत तरिकन अदा कुरमफो मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रसूल कियमत तरिकन अदा नुकोफिनमा पुरीगावा कियमत तरिकन पुरी हमें नुआने नोता ए कियमत तरिकन अदे नुकरवे हमें तो कीर्त कुरान का अल्लाह ताला वही कुरबा फवे वाक़ीमुस सलात व आतुज़ ज़कात नमाज कायम कुराशे आदि ज़कात देशे एगो तुम मियाद का वाफदान हमें के नमाज कायम कुफा ज़कात नुदे कम बानमा नमाज कायम कुरम फ्री हमें नुए नूनी नमाज कायम कुर कम गए नुए दिन अल्लाह ताला एहन आयत का वही कुरबा फवे अनिश्कुर ली वली वालिदैक तिमंग अल्लाह शा आदि जिबागे मैम बफान शुक्र वेरी वाशे विगतुम अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें के शुक्र अदा कुफा मैम बफान शुक्र वेरी नुआनमा एमी हको अल्लाह शुक्र वेरी की कम गए नुबेलेवेने नोता नुआने कमेगस
mirege mi darusun ke be funnam enge dei mam bapana oga tarikum hituma adi ebami hunnam ihanatukum hitumuge mam bapana oga tarikum hitumuge muhimmukama adi ebami hunnam ihanatukum hitumuge lubagamuge odukam bima ಹೇಗಾದಿ ಬೈಗೆ ಹೈಸಿಯತುಂ ಅಳಗೊಂಮೆನ್ನ ಲಾಜಿಮಿಗೆ ಬನಿ ಬಿಕಮಾಮೆದು ಬಿಹಾರ ಬರಬಡ ಬಿಸ್ನಾ ಫಿಕುರುಕು ಅಳಗೊಂಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಹಿಂಗ ಬೈ ಕಂದತಕ ಬಲಾಯರುಗ ದಿರುಳುಮುಗೆ ಹಯಾತೆ ಬಿನಾ ಕುರುಮುಗ ಕಾವೆನಿಗೆ ದೌರುಗ ಸುವಾನ್ ದರಿ ಸುವಾನ್ ಕುದಿತ ಮ್ಯಾಮ್ ಬಫಾನ ಕಿಯಮಂತರಿಕಂ ಅದಾ ಕುರುಮಕಿ ಹಮ ಹಮ್ದು ನೆಕ್ಕಮೆಗೆ ಬುನಾ ಹಿಸಾಬ ಬನಿ ಏಕಂ ಗೆಲ್ಲಿಗೆ ಗೊಸ Bikam memme wegen di kurire ya wonman baagade ki mawduga wafadan dari tarbiyat kurma durhedi wonge natija ekotu egotum kudinna dekke film taka ebami hunna velumattaka munifui filwal mattaka kurave tafat kantata himenegen dani ghairu muslimunna kafirunge usul taka egota note ebami unge harakat taka kantata migotum kasotiyaka basotiyaka kiya echetake algon menge terega aamugo reya duwaru getawga dekke mundani mi emihunge lobi kuligon emihunaki Allah taala odigam wagan qabul pura bayennu ebamihunaki sida kandelege muri raillaji mushrikun emihunga wogutta emihunga dirunga hayata bekar kollan jehe bay gotuga deke bay nei naam suf take pada bay nei Allah taala kiit qur'an wa sifa qur'ani egota emihunga ulum algon men riyadwal badakama pejjiya algon men hayatuga mikan anna tatbiuge natija egotun algon men kommelle de la dariyaku mi mikan eba tatbiq kore komme kujjege kurin bunawanu gota lobi veriyaku bitak hunnanje natija ekotum e film tawga dakka go kebe hunna igwada gannawan hindi film taw kinetto wani loy battaka amiyuga member fanga ba gatulu kore nuni ehmes miyo gatulu kore angun kujjaga bebe nuni gaatimaga miya gatulu kollfan nuni game filaga rakkawege hingatan nikanta tangalwon menge terega mihawdani waqewam sattan satta islami mujtamai ge terega daring ebamiyuga member fan nunkama subhanallah ena hamegani lobewa ena ku fahish amal take nod Allah taala haram korwe gulun take hinga jabbar mihe attaka ena qurban wani ena halal ena taka eta qurbani take di member fan nunkama pune ena idani demi hunna gulun kandadan ifada halatu ga adami godu taka goskin gada barum nota hodage minimum kamege namuga taveni ta kollun member fan mifada kankamuga hagge besnifada mi kudakudin member fan alanu dimawa bay sobuto e gituru mes bay kantatang eburi algon men mujtama terega member fan ge amilla atun ebami unge darin gengos islam diinuge usul taka guruhaliwane tafat kankam ge terega jamin kurani migotum waran amuko mihar medukana men ti pennamunda kame stadium ga football kuluman no dehemes kulivare kulumattaka irose namada bangi go agadi mi lakudin getaka baddagin member fan emiun geta bandu kurma rasulullah sallallahu alaihi wasallam irshad defa agadi tutu lakudin ebamiun gengos etana dukollani magore namada isha namada mi huriha namato ge hogutuga mi kanda eligin islam dinu angwa pawagota khilafa kurveka mikamamadu bay beleni velinna wahaka dakkali ebamiun bunani kinge qurani teacher engiye no school engiye emiun ga fe jehani gendannu subhanallah koba rabbul alamin ila wenge koba ila boden no algon menna bodwi teacher class school algon mengi imateri koba isna figure kolla manje muhim onukuta e biwes ame goda algon menge suwanu islam dina guru tafatu kantata kuramandani negi tibe shiruku ga amal tabes kuramandani migoda mizamana gas bay suwanu Europe ke kantanunna adis tafatu la dini khiyato go halwani kibe moda ga nifawa ikkamin ei ebami sodi badaga mudu mi Christian dinu ga ebami algome goduga kuramun anna kame mikanta algon mange teriyen as mihar algon teriyen bay suwanu ki tafatu go goda engiti be ya negi tibe mikun kuramun da bay adi ibn hatim radiyallahu anhu ki kurin nasara dinu ga uluvi bekade ehnam sekade fan islam wadaga namafo kamuge hukun engi wada nogannawati ekade fanuge karuga oi sodiben aluwa mi islam dinu kantatta sharuwagin yaad wasu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimanzar dikwadagi hadith qur'ani ya adi ibad anka hada alwathan e adi ibn hatim e adi hadefanu kibaga tiba budu alukam kurave eti tibaya durukurash mi kandelegin shirku ge amalekum ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi sifa qur'ani anikkamaki algon men med rakka tere wanje satya islami mustame ke tikam gaves algon men basaya ke mimani la dini tafat bantat
ghairu muslimun kantata islam deenuga haram korevigenwa kaawatagiti algon menge terega ebbes waage khiyaleni mihar gani vikkem algon mekam hiyara debenje algon menge darinna kaande echisaki allah taala halal korevi tagitigam ga eba hadenje ebbes befulakam olivadagen nuwane bangurada uru mahaki allah taala haram koraba fa ecche kama medu mi dechaki skandeligen sori ibarat kirit qur'anuga edat kanek allah taala haram koraba fa migotum midos rajyege bazaruga haribo kiye brand ge tafadu udakudin kaka kaanaya tafatake vikke mundani mi rajyega mihar vikke mundache imihunge saytuga www.haribo.com ga emihun bayan gofave midake emihun hadafani fresh urmas alagen kama mi chisaki mihar rupes walagen neti vikke mundache dive rajyega udakudin barash shaukur kamaku kamundache algonu mi gohalani emmeha mamba panna furda mikuma mi rakkateruma Sobaki algon में मिटिबी सच्चा से इस्लामी गौमका बाती इतुबार कोके यकीन कोके मिफत के algon में तेरे नान्ना ने कम एह नमस algon में ना एंगुमा नेंगुमगा algon में तेरे मिदनी मिफत के तिबत्तम बीमा रक्का तेरे वे तिबंजे algon में दरी नगल गुतका तरबियत करेगे नूनिया algon में एकुदिन की बैन अलादमा ओगा तेरे कम नुलिबेन एकुदिन अला नुदा कम बान वेकमगा algon में से भाई हिमाल मानची एह नमस इताम कुरंजे अने मसले की ओटे तिमी heje buddhiveri godati me unna mofoga imamenge man fanan ala hoda algon men pada godati darin lifawa jirul mag hayata ferifawa darin nattaka man famani kihawarege loebbekama kihawarege qurbani kama adi ekan buddhima tahammal pura umurge mi hunta bes emi hunge man fana heokun butumattaka eda mi hunge amalta lambanu da ajabe fada kame kihine befabay algon mitibeni mifada bodu nyomettake liumattaka emme lairusur aduha wahanatake mi mamba fane hokon gituma emi hunnam ogadirigu kanta nukurumuge nubakama mifada huriha wahanataki ekam algon menga haya hame gani battam me korani algon menna fennumai kuda daira ge terega ei timaga mimiha timaga darinna ekot sitere ekam ko tima khud duniye gena mihun එබෑම තිමාටක අය කුර්බානි හදාන කිරස් එමියුන්නටක හේකොන් හිතුමටක බුද්ධින් අලගොන් මෙක කිබාගානේ දරින්න තපාතු මොළු ගොත්තක හේ ගොත්ත හොදා දෙන මටක එබෑම ගෝ උත්තම් හේද කොල්ලාරුගා තිමාමිනටක තිමාමෙන්ගේ මෑම්බ ෆෑන් කුරි කීකන් දෙන ගන්නානේ ජාගෙන් අනිකමකි කොම්මේ රේ ගුහෙන් දක්කන් ජේ වාහක හිතාම කොළපස්න ගෛරු මුස්ලිමුන් ගෙරස් දක්කා කන්තත් අලගොන් මෙන් බරාබර තබාමුන්දා වාහක කොම්මේ මවුදුවක ගුළුන් එක්කුරි mire midake veni mamba fange wahaka miruga ummul eid nuwata aila taka behe duhe gotuga duhe fa kurun algon menna daskoti e duhe algon men barabar fa kurun ham emi fa kura gota ma taka tafa hadiya tayyar gokin emme duha kum mika nimmali bisnawa islam din ega waccha binave dinugo bodu kamekam ga efawi mamba fana oga terikon gituma ebanun alalumi emme duha kum fuddale wene kametto maleken gos digen no chocolate dikko jagi nimene kamenu muli hayatuga algon men mikange puranche abaduga algon men minataka oga teriwanche ekkala adamihun kariga mamba fanenne qiyamatinne allahenne rabbe rasulenne efada mihun mamba fan alennulane atijay gotun emihun mamba fan medu gengosawani mamba fan moda muskuli mihun balahatane tafa tantana mitandana gendimafo emihun etandana da masakatu terega kommedu purave kamaka bek ngemmefahum emihun aharu terega duhen gedima algon men se dos kabul kon madama kanne algon men tere gowale veni mifatantam madagin etantana mamba fangenda evalla tayyar genna subhanallah mi bandu kurani konfa dorutakitto algon men sida suruge tamuri dorutakigga filajaha no dagandu filajaha boltala algon men bandu kurani geto komme mamba fangura komme miyaki algon men suruge diumattaka mageke mi ko netichi ai hitama connect kol mi ke human vena mei emi ke abajer ko mi ke atuga efa pawami vima algon men sattan sat islami gawmeke muslimege terega ulemundaru mikama medu mifada kankama medu visna fikur qur'an algon men ki deo visnumuga hulwarikamga vegenda ida mi hunge tereng minangane wonu mi hunge tereng europe gawmata hoga eda mi hunge muskuli mi hum badettu mattaka baakibba pawa mi hunge terega gaadnaka satege ko nodiya pasantu mi hum beenum bani maruwa demi mitanuga sheikh bayan ko de fadan emi hum darinnataka mi qurbani ge badaluga e darin emi hum ekahari kolla nigamati kolla alanul muntija gadu emi hum beenum non duniya ge tibeka e mi hum teren gina mi hum beenum bani amille maruwa kama bay tahriyutakum ebadakka Allah subhanahu wa taala
kuriga bawale kun yahudi bawale bi yahudi dina nasara di mi murada ki isa alayhi salam shadi musa alayhi salam bawale bi din ebamium tafatu ko badal kurma fo minanta devuni mi din to was Allah subhanahu wa ta'ala wani kande eligin man bafanan yobum hituma Allah ta'ala alukum kurma ngeo ma ham angawa egotum kirit qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi korwa wa idha akhadna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana adi timang Allah bani israil ga darintahu ki ban ahud karor hindu hanma korwashe Allah fiya barat galgon nukurmasha adi man bafanan ihsan teriko fanta kurma mige turmas Allah taala kono huriha rasul bekalna ki wes ebe bekalunge mamma fana hekon hitumuge namuna tak kamga wefawa bay ebe fununge waagata baskiret qur'an ga Allah taala gennawa fo egoto yahya alayhi salam sifakurum Allah taala wahi korobani bawa wabarran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya kale fanunge mamma fana oga teri hekon hita be fulege adi kale fana ki jabbaru uredum teri ennune isa alayhi salam hamegen mamma pule nigodaga bi insana ekale fanunge sifakurum Allah taala angawani وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا timanne timange amma fulan yogum kita bekale kime adi timanne ki jabbar uredum terikam ga Allah taala udevi Ibrahim alayhi salam ekale fon ga bappa fuluge ubakama shurku ge bodkama ekos ekale fon bappa ko duala ba kama kiret qur'an ganani ya abati hame goda Ibrahim alayhi salam jibadagane lobe darikanu Ismail alayhi salam ekale fana bappa ko hushalo bi khiyala ijabate gum bidalwani qala ya abati ifal ma tu'mar e bappa fula itibai amuru no ko tiba kanta pura mi kale fan gatul konnam Allah subhanahu wa taala kale fan qurban kuroma ko fenuga takkawa fi engyo eba ka dennum ekale fan bidalu basku komekas algon menna ki mamba fan yogom hitan jefawa bay kam ga bi algon mun gedege ga bay kanta medu badalange bete bayan miun dekeni man mafana hukum hidumaki duniyawi hayatu ga miun namil kanta qur'an go to kurma fau nuda di hoga telu kanta kurun kam ga yes eba miun maruma fau ga emi hunge fatiha dos fa kon edo kakkagen wodi sodawat ka fatiha tak kiun kam mi eba sare ga man mafana hukum hidumennu adi gete ei eba miun na fahare ga gillama ka bes vedan sobaki emi hum bita du ko pade dariyeki Allah taala ge dinu ga nuwa kam ge dinu tere badda mufadda mule bay kam ga miun vedan امام بان كتا ابدا میں اور من قرن جے دعا کی رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اي بقي دعا ہے بقي وقت کنا لاگے بقي عید کا بقي مناسبت کا قرن جے کمنو ابدا میں اور من قرم گندن جے کم کومےکس ہم بربڑو میہا نرکیا دما مگو فہوگن دانے کم امام بان اورے دے کم بانا ور مشہور حدیث جبے کو مرکنا اڈوسوانے کم امید قرنی مشہور واقعہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم minbaram ara wada gannum amin bidalu wa tin harfatugas amin bidalu sahabi migama haram fu wada rasulullah sallallahu alaihi wasallam aruga dannawani kadefan harfet pulutakan arubiruga amin bidalu vechani ki begentoy rasulullah sallallahu alaihi wasallam migam bayan ko devum mi amin bidalu tafatu kantatto itere ekkam ga hadith korobani mihaku emiyeke hayatuga enage man bafan nuwato edemi hungure mihaku balanjehi edemi hum bedumuge sobun ene suwaruge nuibunu nama Allah subhanahu wa taala emihaku abajori kuraba ada kurabash bigoto timan rasulullah sallallahu alaihi wasallam arihangas jibril alayhi salam dua kurabiye timan gale fana dennewune amin bidal washi timan gale fana amin bidal muhammad sallallahu alaihi wasallam isna figura kennam vi kamaki उड़तो अमीन जिब्रील अलैहिस्सलाम विदुआ कुरबनी बिमुगे अमीन मोहम्मद अलैहि अफदलुस सलाति व अज़का तस्लीम आमीन बिदारवनी अजी एडु अस्सवाफा बिम्मती गा फदुन में मैं जीन गहरवरी मती सहाबी आमीन बिदारवनी एम बिचिया विदुआ की कंडेलगे शक्के ने कुतगा इजाब कुरबेने दुआ एमीमा मिकम रक्का करिवे अलगोंडु जेबे कदुन्ना अलगोंडु एम्मे हा लोबे अहुन्ना अखतुन्ना मि गोवालनी अदि अलगोंडु गाडु इवनु हा बेकबस अदि नीवे हा बेक जेबे फुलुमे स्कोर कोदिनो मि गोवालनी जेबे फुलुंगे मैम मैम दुनिया के तिबिकम पानम एके तेरेंगे एकक कोमगाविस नोते देमियों कोमगाविस एमी हुन्ना मे हेगुम हितुम अजुम खंडालागे मेरे मिकन निगुमेगे दाश
emihunaki emihunge attaka botawga nikkurikawga muultawga postinum hagwawada matwiri bayeke jebe fulunge algon menge nisbatuga ehmima mihadana jefai masreka bechia maafangedi ogateri vedabashe mi matwiri dharma hoddawagen swarge libigannashe adi algon tere mihaku emihunamade hego nuide haruga emihunge tere mihaku nuwata edemihum marojam banama edemihunna faafusum fusum shadi tima faafusum de Allah taala hadutga dua kurwa ekamu rujuwe salam beto dannom gendawa komekas algon mennan engun taka goalun taka bayan koddu dinum takum manfae qurani mien amalu korevege ehme algon men abadus mi dua korani algon men naki heobas adwa adi heobam amalu kurabe kamga labbato em efada baykamga hon ede haluga adi mifada kankamagen kuriyatiyumuge tawfiq Allah subhanahu wa taala algon men devunge di dua kura haluga bimala subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ಎದೆಲೋ ಫುಳಿ ಹಮಸಿಹತುಗ ಲವಾತೋ ಎದಿ ಓ ಮಮ್ಮ